Utek lakèe-lakèe ata teungku. Ureueng duek i dalam meunyoe hana paih lé, meusti hana paih tayue teubiet. Hai tem teubiet, teusilak i luweue tatrom i. Utek lakèe-lakèe ata droe teuh. Tapeugah nyoe meuseujid, meuseujid kamoe. Ah, meunyoe hana ka patéh lagèe ulama dayah peugah kaya lét ma keuh. Meunan ju. Ah, itanyoe kon roh nyan. Sehingga uroe nyoe yue teken bak gubernur, hana gubernur, teken lé Mualem. Watèe teken, lôn kalon peuleumah bak-bak koran, bak-bak HP, cok Mualem tingku-tingku peuduek ateueh bahô gulam-gulam. Pahlawan Aswaja. Pane pahlawan ata droe keudroe tacok? Iji pahlawan ata gob, gereja-gereja di Aceh tayue tôb, nyan barô pahlawan. Meunyoe peukira nyan pahlawan, leubeh pahlawan ureueng nyoe awak dayah. Yah teuma. Nyang hanjeuet lam puasa takhanduri uroe hana soe pajoh. Ah, meunyoe malam peue masalah. Meunyoe meunan teungku, tapeugah keu ceurita Nabi, asai tapeugah ceurita Nabi, taeu lé sidroe ulama di dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab I'anah teuk woe u dayah kalon beuh, eu jilid-jilid keudroe hana peugah lumbôi. Ngat neuseutôt. Geupeugah lé sidroe ulama nan gobnyan Sarasukti, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Soe mantong nyang ikasat bak saboh teumpat, iniet lam até jak bak saboh teumpat. Bak teumpat nyan, yaqra'u fihi maulidin nabi, ibaca ceurita Nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah, sungguh ureueng nyan ka geujak bak keubon syuru. Nyan, nyoe ka hana ceurita keu mulod, ya. Hana peugah ceurita khanduri, tajak bak saboh teumpat, na ureueng peugah ceurita Nabi, geutanyoe ka rôh lam keubon syeuruga. Meunyoe meunan malam nyoe tapeugah ceurita, lôn tuan tukang ceurita, droeneuh jak, geutanyoe ka na lam keubon syeuruga. Nyan keuleubihan. Boka. Meunyoe taeu uroe nyoe, nyoe ceurita Nabi Muhammad nyoe cit sabe-sabe payah tapeugah ceurita, payah tapeugah bak ureueng. Pakon payah tapeugah? Aci neueu. Di Aceh jameun dua boh aliran sagai, ban dua boh aliran nyoe hana damé geutanyoe. Hana damé aliran nyoe. Nyang peurtama, aliran di Aceh jameun nyoe diakui lé peumeurintah, tapi geutanyoe teutap tagleng gaki ata droe teuh. Nyang peurtama, Ahlu Sunnah wal Jamaah. Nyang keudua di Aceh, Muhammadiyah. Na awak Muhammadiyah lam kawan? Ha, sang lôn tuan rasa hana, sabab Muhammadiyah jih hanjeuet khanduri mulod. Ha, di geutanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah takhanduri mulod, di Muhammadiyah hanjeuet khanduri mulod. Nyan Muhammadiyah, gohlom Muhammad Taib. Le Muhammad laén di Aceh, Muhammad Hussein, Muhammad Yakub. Tatakot na Muhammad, jangankan mulod, bubu hanjeuet pajoh, payah pajoh ék mandum. Geuta gawat ka. Itanyoe tingkat nyan mantong Muhammadiyah teungku. Muhammadiyah. Awaknyan ci neueu ban tajak jameun, tabeudôh tacok honda, tabeurangkat, tajak, taeu rumoh sikula saboh ituléh SMP Muhammadiyah. Ya kan? Tajak lom meureumpok SMA Muhammadiyah. Atau meureumpok saboh meuseujid ituléh bak meuseujid, Masjid Muhammadiyah. Sampoe uroe nyoe na nyan. Muhammadiyah ituléh, geutanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah hana tatuléh. Na tuléh. Itanyoe na tameueu rumoh sikula meutuléh SD Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Hana. Masjid Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Aci jak bak dayah tanyoe, nyoe pat dayah di sampéng atau lam ateueh, ci neueu tulésan, na meutuléh Dayah Darul Mu'arif Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Hana. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn teungku ukeue payah tuléh. Meuseujid-meuseujid payah tuléh Masjid Ahli Sunnah wal Jamaah, peue meusinan meuseujid Darul Falah macam dum tuléh ju. Darul Falah Ahli Sunnah wal Jamaah. Pesantren-pesantren payah tuléh nyan. Meunyoe hana tatuléh, uroe nyoe di Aceh teungku aliran hana meukeudeupu pih ka. LDII na di Aceh. Syiah na di Aceh. Wahabi na di Aceh. Gafatar na di Aceh. Ahmadiyah, aliran Muhammad Ahmad Musaddiq, keunan? Ahmadiyah. Ahmadiyah nyoe imeunabi keu Ahmad Musaddiq. Ahmad Musaddiq nyang ka idrop uroe nyan di Jawa, keunan? Mengaku droe sebagai nabi ka idrop di Kapolres. Di Kapolres pih hana jiteupeue di Jawa nabi-nabi idrop. Nyan Ahmad Musaddiq nyan cukôp brôk hi ureuëng, oh, meukeureupeue meunan ureuëng ka tuha. Padahai dalam cerita, ubena nabi-nabi nyan lagak-lagak ureuëng. Mandum nabi hana nyang hana gét. Nabi tari-tari makhluk pilihan geupeugah lé Allah. Ahmad Musaddiq nyan cukôp brôk hi. Ahmad Musaddiq nyan Teungku, nyan lôn peugah Ahmad Musaddiq, nyang peugah droe nabi nyang di Jawa nyan. Nyan Ahmad Musaddiq nyan meunyoe idong ngon lôn 10 goe ganteng lôn. Nyo. Hai meunoe lôn peugah, lôn hana ganteng, bèk salah. Lôn hana ganteng, tapi lôn ngon jih seumpat ganteng lôn, berarti brôk that jih, nyang meunan lôn peugah. Nyan. Jadi di Aceh na ureuëng nyang beraliran deungon nyan. Ahmadiyah, Muhammadiyah, Gafatar, Wahabi, Syiah, LDII, hana ka teupeu-teupeu aliran uroe nyoe di Aceh. Na. Teuma meunoe hana that berkembang lom, tapi bak saboh teumpat ka berkembang. Meunyoe daerah-daerah Meulaboh keudeh, daerah Meulaboh, daerah-daerah Beutong keudeh, na aliran lom nyang model jak haji u daerah peue keunan di Beutong, daerah hana teupeue nan. Pokok jih asai ka jak keunan bak teumpat nyan, nyan ka ikira jak u Tanoh Suci. Ka ikira jak u haji, awaknyan keunan Tanoh Suci. Padahai dak meudeh han item jak u Tanoh Suci jih, jak u Tanoh Mirah mantong. Peubuet keunan, lheueh peulutueng ikheun, peulutueng. Nyan haji awaknyan. Nyan macam aliran ka. Meunyoe meunan di Aceh payah tuléh. Payah tuléh ukeue supaya bèk icok lé gob. Aci neueu ka mulai icok lé gob. Masjid Banda Aceh, nyan masjid tanyoe uroe nyoe. Masjid kebanggaan ureuëng Aceh ka seumpat icok lé gob uroe nyang kot. Khutubah uroe nyan hana payah ulang lé, seumayang taraweh inan ka mulai 8, lheueh seumayang hana lé meudoa, meumada ngon pidato-pidato sagai 12 minét, dong inan peugah nyang dua krek, ka jeuet meunan laju. Nyan, uroe nyan beudôh geutanyoe ureuëng dayah ramé-ramé, jak lakée teupulang. Jak lakée pulang. Meunyoe bak lôn nyan lakée pulang uroe nyan pih nyan meunyoe malée teuh. Pakon malée, ata droe talakée bak gob. Ijih nyang talakée ata gob. Ata gob talakée, teuh boh limeng dua boh nyan ka ata gob. Neubi boh kuyun dua boh nyan ata gob, ata droe teuh kon talakée Teungku. Ureuëng duek i dalam meunyoe hana paih lé, meusti hana paih tayue teubiet. Hai tem teubiet, tasilak i luweue, tatrom i. Putéh lakée-lakée ata droe teuh. Tapeugah nyoe meuseujid, meuseujid kamoe. Meunyoe hana ka patéh lagée ulama dayah peugah, kaya lét ma keuh. Meunan ju. Itanyoe kon uroe nyan. Sehingga uroe nyan yue teken bak gubernur, hana gubernur, teken lé Mualem. Watée teken, lôn kalon peuleumah bak-bak koran, bak-bak HP, cok Mualem tingku-tingku peuduek ateueh bahu gulam-gulam. Pahlawan Aswaja. Pane pahlawan ata droe keudroe tacok. Iji pahlawan ata gob, gereja-gereja di Aceh tayue-tôb, nyan barô pahlawan. Meunyoe peukira nyan pahlawan, leubeh pahlawan ureuëng nyoe awak dayah. Nyoe mandum pahlawan awaknyan teuka peutheun agama. Mualem teken, teuka meunyoe teken mantong kée jeuet ku. Peutheun agama jeuet. Peutheun agama uroe nyoe, meurunoe agama, peurunoe agama, keu ureuëng bék tamong aliran sesat, nyan barô pahlawan. Lagée makna mualem uroe nyoe, mualem orang yang mengajarkan, burung peurunoe laén. I kamoe awak dayah nyoe rata peurunoe aneuk miet, ikheun-kheun mualem sampoe nuhat. Ilôn ka hék, beudata karab kupiôh tadi, hana ikheun-kheun mualem pih. I kamoe kon nyan peureulée sabab. I kamoe dak hana ikheun jeuet. Nyang ikheun pahlawan tanpa tanda jasa, nyan keu ureuëng dayah. Hana jasa sapeue Teungku. Peue ata nyang ka ibi lé peumeurintah keu geutanyoe ureuëng dayah uroe nyoe? Barô ibi Teungku nyang keu ukeue, ukeue asai ka na piléh-piléh, ya ibi nyang kalender ya tipék-tipék lam. Keu kamoe ureuëng beuet peue ata ka ibi? Lôn tuan 20 thon leubeh, karé 25 thon lôn jak ceuramah-ceuramah. Sigoe ngon Teungku Yusri Putéh nyang saboh leting lôn tuan jak ceuramah sampoe nuhat. Peue ata ka ibi? Hana sapeue pih. Nyang keu pahlawan tanpa tanda jasa. Kamoe uroe nyoe pendakwah di Aceh, pendakwah top. Nyan top nyan kon terkenal, top TOP. Nyan TOP, nyan top. Berarti pendakwah top tanpa ongkos pigi kamoe, ya, meunan. Hana ijok ongkos, jak cit kamoe. Itelepon lé ureuëng, "Teungku, kamoe preh i Banda Aceh, beudôh kamoe mita péng, jak keudroe meunan kamoe." Nyan, top, tanpa ongkos pigi kamoe. Hana ijok seudeukah pih jeuet kamoe. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Meunyoe meunan ci neueu payah tapeugah lom keu ceurita lahé Nabi uroe nyoe. Nyoe tatakot ukeue han itong lé Teungku nyoe ceurita maulud, maulud han itong lé. Uroe nyoe bacut-bacut ureuëng ka han itong agama. Aci neueu saboh contoh nyang paleng toe. Meunyoe meuseujid ka icok lé gob, ureuëng lam meuseujid karab abéh icok lé gob uroe nyoe. Ureuëng lam meuseujid, aci neueu maka uroe nyoe taseumayang suboh, seumayang isya, seumayang mugreb, padum droe ureuëng lam meuseujid. Nyang keu laén ka abéh icok lé gob. Jadi icok nyan meunoe Teungku, lagée aneuëk tanyoe uroe nyoe, bu tabi bajée tabloe, tapi i dalam ulée jih memori gob sa. Lagée tanyoe na HP Teungku. Tanyoe na HP, memori-memori gob, teuh tapudeb meuheuet lagu droe, teuh lagu gob ipeuta. Memori gob, ho-ho nyang taeu memori gob. Taneueu foto droe, teuh foto gob i dalam. Aneuëk geutanyoe uroe nyoe lagée nyan Teungku, ulée jih ka ipasang memori gob. Ci neueu satu contoh lôn peugah memori gob. Ureuëng Aceh jameun geuseugot ôk ureuëng agam, meuprinsip, dari uneuen geusebeng wie, atau dari wie geuplah uneuen, geusebeng meunoe, geusebeng ôk kan? Nyan ureuëng agam. Meunyoe ureuëng inong supaya bék saban ngon ureuëng agam geuplah teungoh. Nyan, ureuëng Aceh jameun, jadi bék saban ureuëng inong ngon ureuëng agam. Uroe nyoe watée rayeuk aneuëk geutanyoe iseugot ôk ci neueu, uneuen kon, wie kon, iplah teungoh kon, ipeudong laén bak teungoh, teupo aliran. Ka ya? Jameun ayah geutanyoe geuseugot ôk dari keue keudeh u likot. Aneuëk geutanyoe uroe nyoe dari likot u keue iseugot. Aneuëk ka memori laén. Artinya memori gob ka itamong dalam. Maka han itong lé lagée jameun. Nyang tatakotkan ukeue maulud-maulud han itong cit. Jameun ureuëng nyang na dicét keueung lakée meuáh. Yoh galom maju cét keueung nyoe Teungku, yoh galom maju mantong uteuen raya sinoe. Ureuëng Aceh jameun galom maju Teungku nyan. Padahai kan Banda Aceh nyoe galom hebat watée nyan. Tapi han geujeuet jak Teungku, meuéh ulée kareng han geujeuet jak meunyoe i luweue meutampai. I luweue meutampai ho geujak u blang. I luweue nyang meutampai-tampai ho geujak u krueng. I luweue meutampai nyan ho geujak u glé. U kota han geujeuet jak ngon si luweue meutampai. Uroe nyoe Teungku ibeudôh ijak u keudè, i luweue meutampai bloe. Isok si luweue meutampai ban saboh nyan ijak. Nyan. Meunandakan han itong lé Teungku. Ayah jih nyan malée jameun, tapi jih uroe nyoe hana lé malée. Maka nyoe keu tanda bahwa memori gob ka ilôb lam ulée tanyoe. Aci neupeubeuet middle bacut. Oh, nyan efek jih neupeubeuet, efek. Satu. Ambek pedih that su, sulung hana apa. Bukan. Meunyoe meunan payah tacerita lom lahé Nabi. Ci neueu cerita keu lahé Nabi. Nyoe malam nyoe keu soe lôn cerita nan tu soe? Tapeugah cerita lahé Nabi malam nyoe keu ureuëng nyang tem khanduri maulud, nyang han tem hana peugah. Seubab ureuëng hana tem Teungku adak takheun hadih, takheun ayat, teutang patéh nyan. Meusi takheun ayat, takheun hadih geuh mantong. Seubeunarnya lagée ureuëng tanyong uroe nyoe, geutanyong uroe nyoe meunoe geutanyong, "Teungku, na ayat Teungku nyang geupeurintah khanduri maulud, na hadih khanduri maulud Teungku?" Nyan geutanyong. Meunyoe uroe nyoe lôn tuan rasa mantong tatanyong nyan masalah, ukoh pungo ureuëng tanyong. Hai. Inoe bak dayah nyoe na khanduri maulud peue hana? Khanduri. Di ulée titi, di lam ateueh, nyan mandum ulama, Abu Meukah, Abu Madinah, Abu Ulée Titi, Abu Lam Ateueh, kan? Inoe Banda Aceh. Meunyoe tapeuék keudeh Abon Teulimum, keudeh. Abon Teulimum, Walid Hasanon Samalanga, teuta, nyan ubena nyan ulama-ulama nyang ka taakui lé ureuëng Aceh. Ka geuakui nyan sibagai ulama. Ubena ulama nyan geukhanduri maulud. Na payah tanyong ayat lom. Meunyoe mantong tanyong ayat, ukoh pungo ureuëng. Nyang keu nyan ayat hai, nyang keu nyan hadis. Abu nyoe pat nyan keu hadis. Abu di lam ateueh nyan hadis Nabi nyan. Abu Ulée Titi, peue nyang geupeugah lé ureuëng nyan Nabi neukheun. Geuyue ikot ulama. Al ulama'u warasatul anbiya. Ulama nyan waréh Nabi nyan, syedara Nabi meunyoe takheun nyoe. Meunyoe meunan peue nyang geupeubuet lé ulama, tapeubuet lé geuta. Hana payah lé hadih-hadih nyan. Tanyoe teuh tajak bak khanduri gob kan, bék tatanyong gob teumagun. Bék watée trok bak khanduri gob tanyong nyoe si kaméng nyoe na neuboh campli, na neuboh bawang, na neuboh lada, keupeue tanyong nyan? Tugaih geutanyoe hah babah uet. Eh, Daud, Daud, hai Daud, pigi kejar mamakmu sana, tajak lét ma teuh keudeh. Ka lheueh gob tagun, bék lé tajak tanyong peue-peue neuboh di dalam. Ureuëng tagun ahli that ka. Bak nyang kureueng beuôk, kureueng sira, talakée sira mantong, bék tanyong lé kiban cara tagun. Meunyoe meunan ka lheueh geutagun lé ulama, nyoe peue nyang tapeulaku uroe nyoe, khanduri, maulud, Isra Mi'raj, taraweh la 20, nyan khutubah nyan payah ulang, nyan ka lheueh geutagun lé ulama tinggai uet-uet. Ha, ék tangot tajak lét ku teuh. Bék lét tajak dawa nyan. Neu lôn peugah saboh cuntoh. Saboh cuntoh sidroe ureuëng geutanyong, "Teungku, meusi nyoe lôn peugah saboh dialog, acin deungoe droeneuh, mudah-mudahan jeuet keu iéleumé teuh." Sidroe ureuëng geutanyong, "Teungku, na ayat Quran nyang geupeurintah khanduri mulod?" Meusi geutanyong bak lôn, nyan lôn jaweueb, "Hana." "Hana ayat, Teungku?" "Hana." "Meunyoe hana ayat Quran, na hadis Nabi nyang geupeurintah khanduri mulod?" "Hana cit." "Meunyoe hana, keupeue cit takhanduri, Teungku?" Ah, meunyoe nyan neutanyong, lôn jaweueb, nyoe lôn tanyong ilôn. Na ayat Quran nyang geutham khanduri mulod? Ci kheun saboh. Soe nyang jeuet ci ék keunoe sigoe buka Quran leumboi padum nyang geutham khanduri mulod. Lôn tanyong lom, na hadis Nabi nyang geutham khanduri mulod? Hana. Meunyoe meunan, geuyue pih tan, geutham pih han, peubuet laju. Geusoe lé ureuëng, han jeuet peubuet, Teungku, hana lam Quran, hai geutham pih hana. Meunyoe beuna mandum lam Quran, lam hadis, Teungku, beuna mandum, cukôp jai desya geutanyoe. Cukôp le desya geutanyoe, uroe nyoe peue nyang tapeubuet hana lam Quran, hana lam hadis. Satu contoh, hai, jak u blang, na ayat Quran geupeurintah jak u blang? Na tom neuteumeung ayat Quran nyang geupeugah meunoe, "Pergilah kamu ke sawah, jangan lupa meu-u dan tak ateueng." Nah, meunyoe meunan ureuëng di Aceh mandum geujak u blang, mandum lam nuraka, pih. Nyang ma-ma ureuëng peugah nyan lam nuraka. Nyan nyang peugah han jeuet khanduri mulod. Hai, keunoe neu-eu, nyoe peue-peue nyang na uroe malam nyoe mandum jeuet keu cuntoh. Hai, nyoe pat bak ikeue lôn na boh u saboh. Na ayat Quran nyang geupeurintah geuyue ék u? Hadis Nabi nyang geupeurintah geuyue ék u na? Hana. Meunyoe meunan geuyue pih tan, geutham pih han. Seulama buet nyang tapeubuet nyoe hana menyalahi deungon akhirat, silakan. Pakai HP nyang hana lam Quran. Pakailah HP Nokia. Dalam hadis geupeugah lom, "Jangan pakai Nokia, pakai Samsung saja karena ada Androidnya." Hana. Iji seulama tidak mengganggu akhirat, leubeh-leubeh buet nyan meunyoe bermanfaat u akhirat, silakan. Satu contoh. Satu contoh bermanfaat u akhirat. Keunoe neu. Ureuëng ék u nyoe, nyang ureuëng ék u malam nyoe nyang geupot u nyoe, tatanyong bak ureuëng nyan watée geuék bunoe, "Keupeue neuék u?" Na geujaweueb, "Lôn jak mita sinyal HP cong bak u." Hana kan? Ban tatanyong bak gobnyan, "Keupeue neuék u?" "Keuneuk pot u muda." Keupeue u muda? Keu teungku dakwah. Keupeue teungku dakwah? Ngat mangat iteubiet su geuh, ngat bék paro su geuh, ngat ék geudakwah. Lôn tanyong, dakwah nyoe na manfaat u akhirat? Manfaat. Meunyoe meunan hana desya ureuëng ék u. Meunyoe meunan walau hana bak ayat, hana bak hadis, silakan ék u dan silakan jieb ie u. Ya. Hai nyan contoh. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jak u blang na manfaat u akhirat, manfaat. Pakon manfaat u akhirat? Ngon tajak u blang na padé, na padé, na breueh, na breueh, na bu, tapajoh bu, sehat badan, teuga tuboh teuh ék taibadat. Meunyoe meunan jak u blang nyoe wasail ibadat. Meunyoe kheun ureuëng beuet, atau saboh jalan nyang menunjang atau mendukung keu ibadat, silakan jak u blang. Geutanyong lé sidroe ureuëng, jak u laôt na manfaat u akhirat? Jak u laôt nyan peureulée na eungkot, teuh na eungkot ék tapajoh bu, tapajoh bu juga teuga tuboh ék ibadat. Silakan jak u laôt, walau hana hadis, hana ayat. Geutanyong lé ureuëng, peugét jalan na manfaat u akhirat? Ngon gét jalan mudah silaturahmi, ngon gét jalan mudah tajak sambong silaturahmi, tajak dan sebagainya, tajak u meuseujid, tajak u dayah. Meunyoe meunan peugét jalan nyan manfaat u akhi, nya meunan cara peugét. Seuôt lé ureuëng meunyoe lagée nyan teungku mandum manfaat u akhirat. Ukon. Na cit nyang hana manfaat u akhirat, nyan barô desya. Contoh, meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana. Nyan meu'en bola hana manfaat u akhirat. Maka bak bola ipeugét piala dunia, hantom ipeugét piala akhirat. Meu'en bola meunyoe bak lôn neutanyong desya rayeuk. Nyoe teungoh lawét nyoe teungoh sibok keu bola ureuëng. Nyang keu maksiat luar biasa ureuëng nyoe. Aci neueu desya ureuëng meu'en bola, meunyoe lôn atô teungku nyoe simalam beungoh han teumeung peugah keu mulot. Desya ureuëng meu'en bola nyang peurtama sôk siluweue puntông, buka aurat, buka aurat desya rayeuk, kon desya ubeuet, neutanyong pat dayah. Meunyoe meunan ureuëng meu'en bola sôk siluweue puntông, na tom neueu ureuëng meu'en bola sôk jakrong. Awak dayah meu'en. Awak dayah nyan kon meu'en bijéh, meu'en keu gura-gura nyan. Ngon jakrong meu'en. Tapi nyang meu'en biet-biet kon sôk siluweue puntông. Maka uroe nyoe peumeurintah ipeugét stadion, watée ipeugét stadion, ibeudôh ureuëng ijak keunan jibuka aurat mandum, nyan desya rayeuk peumeurintah. Ureuëng nyang bantu-bantu peugét stadion desya rayeuk. Seubab umumnya bak meu'en bola ibuka aurat. Ahli nyan meu'en bola nyan tinggai ibadat. Ureuëng meu'en bola nyan hana seumayang nyan. Imeu'en bola uroe nyoe meusti dua boh klub meu'en. Mulai poh 3, mulai siteungoh 7 piôh. Pajan seumayang asa? Hana, hantom tadeungoe seubab lam lapangan bola, meunan trok watée asa, yue prip lé juri. Prip! Kepada seluruh para pemain, waktu asa ka itamong, mari taseumayang jamaah bersama-sama. Hana. Meunyoe meunan jih hana seumayang. Gara-gara jih hana seumayang, meutamon ureuëng keunan jak mandum hana seumayang, sama deungon jih jahé murakab. Artinya jahé droe pakat gob. Nyoe ubena ureuëng jak nonton desya mandum. Ureuëng meu'en desya. Nyang leubeh rayeuk panitia desya. Nyang panitia bola meuék gangke desya. Meunyoe meunan malam nyoe, teungku mandum meureumpok pahala. Nyang peurtama, pahala panitia peugét dakwah. Nyang keudua, ureuëng bantu dakwah. Ahli nyan ureuëng peugét-peugét nyoe, ureuëng jak bak dakwah. Nyoe mandum meureumpok pahala, trok bak ureuëng parkir malam nyoe meureumpok pahala. Nyan dakwah. Di dakwah dua macam. Dakwah kepada buet gét, dakwah kepada buet brok. Meunyoe meunan meu'en bola, dakwah bak buet brok. Nyang keujeuet mandum meureumpok desya. Nyan trok bak ureuëng parkir nyang jak jaga Honda nyang bak meu'en bola, desya. Pakon? Jak jaga ata ureuëng bak maksiat. Ridha kepada maksiat, maksiat jih. Ahli nyan judi paleng rayeuk meu'en bola. Nyan asai ka meu'en bola teungku meutaroh, leubeh-leubeh meu'en bak TV, neueu nyan padahai meutameu'en dan nyoe. Tapi uroe nyoe malam meutamon ureuëng bak TV. Duek nonton nyang kaya-kaya meutaroh sineuk aneuk kunci moto. Oh gasien bacut, sineuk aneuk kunci Honda. Na nyang gasien lom, sineuk aneuk kunci tangen, aneuk kunci gari. Na nyang gasien lom, aneuk kunci mantong hana boh, ilée teupo aneuk kunci geucok. Nyan, nyan bang geudong siap geudong, geutumpang geuieng geutanyong, soe meu'en malam nyoe? Barca lawan Madrid, bereh, bereh, bereh. Nyang meunyoe na aneuk miet geukheun pinah kah nyan, keuneuk duek beusimban sigoe. Nyang meunyoe meu'en bola teungoh malam na nyang geupeugah bak peurumoh geuh nyoe poh 2 tapeugah lôn. Tanyong lé peurumoh keupeue keuneuk nonton bola terakhir malam nyoe. Lôn tanyong bée droeneuh nyang ka trok malam nyoe ureueng inong. Hai, na tom peureunah geupeugah lé lakoe nyoe bée nyang ka trok malam nyoe? Na tom peureunah geukheun lé lakoe poh teungoh 3 tapeugah lôn malam nyoe keuneuk seumayang tahajud? Nah. Pat takeuwab. Nyan, bak tahajud, hantom peureunah geuamanah bak peurumoh geuh, tapi meu'en bola na nyang geuamanah. Tapeugah keu poh-poh 2, keuneuk eu bola malam nyoe. Ladôm awai ju geujak bak keudè, bèk teungeut di rumoh. Peureulèe that, dan that lagèe preh Lailatul Qadar. Nyan kalon, nyang keudong laju sa, bang geu-eu soe meu'en. Oh, Madrid, Madrid, bèrèh. Geutanyong lom, na meu'en apa do lom? Jadi Cristiano Ronaldo na istilah bak ureueng Aceh, apa do. Jadi watèe geukheun apa do, sang-sang ka do yah geuh. Bangga geuh ngon Cristiano Ronaldo. Leubeh-leubeh na aneuk Aceh saboh geuh nyoe. Sajan Cristiano Ronaldo ka na aneuk Banda Aceh nyoe. Ah, i Martunih kan? I Martunih sajan Cristiano Ronaldo. Nyan bangga ureueng Aceh. Nyan meunyoe iwoe Martunih keunoe, oh, manggu. Nyan sang rata lapangan ijak, oh, ma rata ureueng jak poto ngon i Martunih. Aneuk keumuen Cristiano Ronaldo. Ah, padahai ureueng Aceh hantom geuseumiké meunoe. Aci neuduek neuseumiké meunoe. Hai, jinoe si Martunih sajan Cristiano Ronaldo. Lôn tanyong, i Cristiano Ronaldo na tom ijak bak Samadiyah? Nah, i Cristiano Ronaldo na tom ijak u dayah malam? Na tom ijak u meuseujid? Meunyoe meunan ho ijak? Teuntèe jih Kristian, jih Kristen, teuntèe ijak bak gereja. Meunyoe meunan ci neuseumiké sigoe, i Martunih padum goe ka iba u gereja? Nyan ukeue teungku memori si Martunih ka ipasang memori gob. Nyoe lagèe that lôn peugah bunoe. Nyoe meusi, nyoe bayangan geutanyoe. Andai kata uroe nyoe si Martunih ka ididik ideh ka jeuet keu Kristen. Ka ipeutamong gereja ka macam dum. Ukeue ipuwoe si Martunih u Banda Aceh. Watèe iwoe i Martunih ka jak meu'en bola lé phon kareuna ka carông. Ah, ukeue ikirém péng lé si Cristiano Ronaldo keunoe u Aceh, iyue peugöt gereja di Aceh. Untuk peudong gereja di Aceh, paki. Geuseuôt lé ureueng Aceh nyang na jih bacut lam kawan. Ikém nyang peudong gereja nyang ngon parang nyoe kuda, ék punggong neuh. Meunyoe ipeugöt gereja, kutrom bak jumoh, ikon kukon. Uroe nyoe tapeugah jeuet barangkapeue ngon péng talo ureueng Aceh. Jameun kon talo ureueng Aceh ngon péng. Beulanda jameun watèe iba meuriam duku itimbak ureueng Aceh, bum, itiek aneuk bom, geuplueng ureueng Aceh lam peureudèe trieng. Maka cukôp hék iseutôt ureueng Aceh. Lam peureudèe trieng geumeusom, maka trieng di Aceh jameun cukôp le. Meunyoe neujak u Sigli daerah Lueng Putu binéh jalan trieng meuduro sampoe uroe nyoe mantong. Jadi hana tuho seutôt lé Beulanda. Beudôh lé ureueng nyan geuteubiet lé lam peureudèe trieng bak lé geupoh Beulanda. Dudoe seumiké Beulanda han keumah ureueng Aceh. Meunyoe meunan balek cara. Iwoe Beulanda jiduek meuthon seumiké kiban cara tapeutalo ureueng Aceh, rupanya iba aju péng Grik. Icok péng ting-ting nyang péng Grik teungku, ipasoe lam meuriam, itimbak. Kon lé itimbak ureueng, lam peureudèe trieng itimbak. Bum, itimbak. Keureutam-keureutum ipo péng lam peureudèe trieng. Watèe geujeungök lé ureueng, "Oh, uma péng lé geuh," geukheun bak ureueng Aceh laén, "Asah parang beutajam." Watèe lheueh asah parang kon lé lét Beulanda, ka cah trieng. Cah trieng bak teumpat geumeusom, geucah peungeuh, geupeusapat péng. Ijak Beulanda ukeue hana pat meusom lé. Tinggai timbak tam-tum talo ureueng Aceh. Ha, ni rupanya talo ureueng Aceh ngon péng. Uroe nyoe nyang keu meunan. Soe nyang raya su baroekon, itanyoe tameusadeue likot ureueng nyan, tameusom likot ureueng nyan. Nyan keuh ureueng nyan itimbak ngon péng. Watèe geujak ubé raya su, "Meuageuh Aceh merdeka, merdeka! Ureueng Aceh beuh merdeka!" Ikheun lé ureueng watèe, "Hai, empat péng 20 juta." Geuseuôt, "Ma, keu bèk sogok-sogok, oke, empat 50." Ih, gagah barangkaho. Empat cok 100. Nyan su beuet laju, beuet laju. Bèk ya sogok-sogok agam kena. Iculok ju 500 juta nyan hana teubiet su lé. Ah, ah, ah. Ah, ni. Ya kan? Uroe jih kan puata peugah hareuem hormat Pancasila. Ulama tina, ulama han geujeuet fatwa bahwa Pancasila nyan hareuem. Uroe nyoe ureueng kheun nyan, ureueng nyan tiep beungoh hormat Pancasila. Uroe jih kan hareuem tahormat bendera merah putih. Uroe nyoe nyang peugah hareuem nyan, ureueng nyan tiep uroe hormat bendera merah putih. Nyang keujeuet maka lôn peugah uroe nyoe nyang keu nyan Aceh. Hareuem yoh gohlom ijok péng. Mangkai ijok péng, hareuem pinah bak sagoe, hareuem bacut. Nah, ka hareuem bacut. Uroe jih hareuem that. Nyang keujeuet meunyoe di Aceh nyoe ipeugah hanjeuet peudong gereja, ilôn han kupatéh. Han kupatéh. Ukeue Teungku siap ineuk peudong gereja, soe tukang teken, nyang bak ureueng teken ilée, culok péng 200 miliar, seuôt ju ka keu, nggak apa-apa, dirikan aja lah. Nah, tapi jangan besar kali pun. Nah. Alasan ka peugah nyoe ka ilakée lé negara internasional. Nyoe adalah hak asasi manusia, tidak bisa kita itu toleransi beragama di bawah lindungan Pancasila. Eh, di boma ke. Hai keu ternyata baroesa jih dubna le gereja di Singkil nyang ilegal. Nyang legal cit ka lheueh na. Nyang ilegal dum idong gereja hana ka seutôt. Nyang keujeuet kon, kon. Maka nyang yo geutanyoe nyoe keu Teungku ikirém péng lé Cristiano Ronaldo peugét gereja di Aceh, i Martuni si ka jeuet. Ka jih u dalam paki, ciduk seumiké dah. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn uroe nyoe Teungku payah taseumiké geutanyoe ureueng nyang na di Banda Aceh, bak-bak peumimpin uroe nyoe meunyoe na leumboi HP si Martuni nyan, payah tatelepon tayue. Si Martuni nyang sajan Cristiano Ronaldo, meunyoe na leumboi HP, Teungku telepon, tapeugah bak Martuni, "Martuni, woe aneuk meutuwah, woe laju aneuk, bèk lé sajan apa do, apalah geupreh kah sampai meuseujid." Ya, ni. Meunyoe meunan nyang peureulèe peugah, nyang peureulèe lôn peugah, meu'en bola hana manfaat u akhirat. Itu lé aneuk miet muda, hai Teungku meu'en bola nyoe untuk olahraga. Olahraga nyan keupeue? Supaya sehat. Sehat tidak mesti dengan olahraga. Meunyoe sehat ngon olahraga, hana payah peugöt rumoh sakét. Asai na ureueng sakét geuba rumoh sakét, ikheun lé dokto, "Kenapa, Pak, sakit?" "Oh, olahraga, Pak, biar sehat." Lôn keumeung tanyong, nyoe mandum malam nyoe nyang ka trok tanyoe nyoe, nyoe na taolahraga mandum? Hana, pakon sehat Nabi lé Allah. I kamoe Teungku dakwah hana meuteumé olahraga, tapi sehat Nabi lé Allah. Tiep-tiep malam kamoe jak, kamoe meujaga, hantom meuéh meuthon ka. Éh malam hantom teungeut lé, teungeut meusiat, meu-15 menit, crub lé jaga lom. Tapi sehat Nabi lé Allah, hana olahraga. Ikheun lé aneuk miet muda, meunoe Teungku, meu'en bola nyoe untuk iteubiet reuôh mantong Teungku, supaya ngat mangat badan. Iteubiet reuôh tidak mesti main bola. Sidroe ureueng inong geubeudôh beungoh, geusampôh broh, geupeupeungeuh lampôh geuh. Uroe cukôp seuuem lawét nyoe, iteubiet reuôh. Hana payah main bola. Sidroe ureueng agam geubeudôh beungoh, geucok cangkôi, geuceumangkôi meusiteungoh jeuem, iteubiet reuôh. Sidroe ureueng agam na peurumoh geuteumbon bacut, tai beungoh geubeuet-beuet peurumoh mantong 2 jeuem, iteubiet reuôh. Hana musti main bola. Nyoe neueu malam nyoe, tanyoe nyang hadir nyoe i luwa taduek, tapi duek noe iteubiet reuôh seuuem neueu. Hana musti main bola. Meunyoe meunan main bola dosa rayeuk. Dosa rayeuk. Meunyoe meunan nyan hana manfaat u akhirat. Muka tagisa basa cerita Nabi bunoe. Nyan alasan nyoe baru seugelintir, beuôk lôn peugah alasan nyan bahwa nyan alasan keu mulod nyoe. Meusi peureulèe Teungku le lom alasan nyan. Nyang meusi na ureueng jak teumanyong lom bak lôn, nyan ék lôn jaweueb lom, insya Allah meusi khan malam ék kujaweueb sabe nyan. Ha, enteuk ék lôn bi dali laén lom. Bukai lé. Meunyoe meunan, ha, nyoe lôn nyang lôn peugah nyoe tanyoe, keu ureueng nyang tem khanduri mulod, sabab nyang han tem, na Allah Taala neupeugah lam Quran meunoe, "Innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Innalladzina kafaru, ureueng-ureueng nyang ka kafé kheun Tuhan, nyan sawa'un, saban, peue ata saban, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Adakah mereka diberi peringatan atau tidak, ujong jih la yu'minun, mereka tidak akan beriman. Jadi keu kafé hana makna tapeugah, ureueng nyang ka geutôb até lé Allah, khatamallahu ala qulubihim. Meunyoe até ka geugunci, wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Geutôb punyueng, geutôb mata, nyan hana peue peugah lé. Nya meunan geugunci habéh lé Allah. Meunyoe ureueng nyang ka memang ka teutôb até, dak takheun hadih, takheun ayat hana makna. Keu contoh Abu Lahab jameun, Abu Jahal, ayat macam, dali macam, Mukjizat Nabi geuteumeung kalon, nabi-nabi geukalon, tapi teutap han geupatéh keupada Nabi. Nyan, nyoe nyang cukup yo tanyoe. Meunyoe meunan ureuëng nyang tem khauri mulod, cit ka geutem. 3 buleuen teuk keuneuk mulod ka geukeubah manok, geukheun nyang manok nyan ka keubah keu mulod. Geukheun lom nyang pisang nyan ka keubah keu mulod. Meunyoe jak u blang geukheun bak pak keuchik, pak keuchik abéh di blang, panen tapeugét mulod. Nyan ka peusiapan. Tapi meunyoe han tem khauri mulod, beurangkapeue jeuet tapeugah. Ikhnya lahé bak ma geukheun cit kriet. Nyan na peue peugah lé keu ureuëng nyan. Meunyoe meunan malam nyoe nyang lôn peugah nyoe keu ureuëng nyang tem khauri mulod. Buka, sineuk. Taceurita, insya Allah, ubé-bé mampu, ubé-bé meureumpok, tadi bang. Allah Taala watée neupeugét, nyang peurtama yoh gohlom geupeugét alam donya, gohlom geupeugét sapeue-sapeue lé Allah. Peurtama that Allah Taala neupeugét makhluk neuh, itulah Nur Muhammad. Neupeugét Nur Muhammad lé Allah Taala. Meunyoe taceurita bak nur nyoe, panyang ceurita, Teungku, sampai teubi reuôh nur nyan, sampai bak reuôh nyan jeuet manusia dan sebagainya. Jadi nyang peureulée peugah, Nur Muhammad nyoe watée ka neupeugét Nabi Allah Adam, geucok Nur Muhammad geupeuduek bak dhoe Nabi Adam. Di ateueh keuneng Nabi Allah Adam geupeuduek Nur Muhammad. Rupanya nur nyoe, Teungku, jiminah-minah keu nabi-nabi laén. Watée na nabi laén jiminah-minah nur nyan, akhirnya Nur Muhammad jiminah bak dua droe ureuëng nyang kon nabi. Nan deungoe? Nur Muhammad jiminah bak dua droe ureuëng nyang kon nabi. Soe, Teungku, nyang kon nabi? Nyang peurtama Abdul Muttalib. Nyang kon nabi nyan. Nek nabi. Nyang keu keunan minah. Dudoe nur nyan jiminah lom sigoe teuk. Bak ho minah? Bak nyang kon nabi lom. Itulah Abdullah, ayah nabi. Iduek ateueh bak muka Abdullah, Teungku. Abdullah cukup tari ureuëng, iduek nur meutamah tari cukup lagak. Teuh geujak lam seupôt peungeuh meucahaya. Geuseuôt lé ureuëng inong nyang na di cot keueung, "Teungku, meunyoe meucahaya bak muka Teungku kon ayah nabi mantong, ayah aneuk miet lôn pih meucahaya." Pakon meucahaya? Geupakek senter ulée malam, geujak eu peulandô. Anyah itam dawa nyan. Nyan lheueh keudroe. Ayah Nabi Abdullah ureuëng cukup tari, iduek nur, meutamah tari, dubna tari. Ibeudôh ureuëng hana tari, idong di sampéng Abdullah. Meutamah tari ureuëng-ureuëng nyan. Ureuëng hana tari nyan tari nunggu. Iék tari Abdullah. Jadi peungaroh meunyoe basa geutanyoe, iék ureuëng hana tari jeuet keu tari. Geudong di sampéng Abdullah. Aci neueu teuk manusia model nyoe na deh. Itanyoe tari that meusti tapeugah artis Indonesia Syahrini di Jakarta. Beudôh ureuëng inong nyang na di cot keueung nyoe jak keudeh Jakarta, dong di sampéng Syahrini. Ék mungken ék tari Syahrini keunoe. Nyan tanyoe kon, Teungku, meunyoe tanyoe hana tari tadong di sampéng jih, jih meutamah tari, tanyoe meutamah brok teuh. Jih Syahrini, tanyoe Syahrono keudeh beda jak. Nyan, eh. Tanyoe meunan, Teungku, meunyoe tadong di sampéng ureuëng tari, tanyoe meutamah brok. Sebab igob cit ka tari. Ya, meunan. Ya, meunan biasa manusia. Itanyoe ci neueu satu contoh. Na tom neueu lampu merkuri. Ka lampu nyang watée maté listrik hu keudroe nyan emergensi. Merkuri, lampu merkuri nyang model putéh bak perusahaan keunan. Watée tadong tanyoe yup lampu nyan, meunyoe bajée tanyoe putéh, jeuet keu biru. Kulét tanyoe itam, jeuet keu putéh keunan. Ban maté uma, tak uma lagak that gohlom ka tari, pluk maté lampu, geusat lom nyoe. Keunan bak panggong, keunan bak panggong artis, watée meunari artis, pakek lampu nyan bak panggong. Jadi artis watée keunong lé keunong make up, watée ék keunong, keunong lampu nyan meutamah lagak, meutamah tari teungku nyan lé. Nyang peungaroh ngon lampu jih. Aci keunoe neueu mi, ureueng inong neueu keunoe mandum. Neueu ateueh lôn. Tuha lôn kan. Na tuha. Peungaroh lampu. Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe peungaroh. Nyan keuh Abdullah, teudong gob di sampéng nyan, meutamah tari, ureueng laén tari, nyan dub lagak Abdullah. Meunyoe sangkira Abdullah mantong udeb jinoe, neuku habéh pungo ureueng bina. Nyang peulom aneuk-aneuk inong lawét nyoe kan. Nyang batak-batak bacut nyan dari jaoh ju ikheun, "Abdullah, lihat kemari dong. Sombong banget." Saboh model jih ikheun ju, "Abdullah, pin BB-nya berapa?" Iladum kan na, "Abdullah, kode emailnya apa? Kita ketemuan di FB ya. Jangan lupa di-add." Ya, Itali ya. Bak di-add, bahasa lawét nyoe, kan? Tanyoe jameun pat tateupeue asai di-add, nyoe asai kon panyang add mandum. Buka. Rupanya hadirin yang berbahagia, Abdullah geupeulahé lé Allah bak teungoh-teungoh jahiliyah. Lôn kumeuceurita keu jahiliyah bacut. Jadi jahiliyah nyan keu ka ikheun lé aneuk miet bak dayah kan, na ikheun-kheun bak dike, na toe ikheun meunoe kan. 600 thon deungon Nabi Isa. Tanda agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Hana malée dum manusia. Agam ngon dara ka lagée hewan, han soe turi lé akan Po teu Allah. Lam jahiliyah nibak masa nyan, lam jahiliyah nibak masa nyan. Jadi meunyoe takheun panyang nyan, nyang peureulée peugah, awak jahiliyah iseumah patong beurhala. Jadi itulah sebagai Tuhan patong. Jadi nyang kaya-kaya peugét keu Tuhan nyan méuh, nyang gasien bacut pirak. Oh, gasien lom teupông. Seumah watée ka han ék pike lé, ka teungoh malam ka deuk, wiet boh idong Tuhan pajoh. Lheueb ôn punyueng Tuhan pajoh, abéh gaki-gaki Tuhan, pak-pak Tuhan pajoh, Tuhan hana peugah sapeue. Singoh peugah laén. Itu jahiliyah, seumah patong beurhala. Na bangai jahiliyah. Aci neueun teuk, tapeugah studi banding mandum malam nyoe. Jahiliyah ipoh aneuk inong watée lahé. Blak lahé inong. Nyan watée lahé aneuk inong malée aéb that-that. Icok bak gaki, imat, ipéh bak bintéh. Bam! Bak bintéh. Muprek-prek, meunyoe hana maté, igeudham bak takue, jikueh ruek, itanom. Na jeuhet jahiliyah? Hana. Hana. Jameun jeuhet jahiliyah, meunyoe uroe nyoe na nyang leubeh jeuhet bak nyan. Enteuk tapeugah. Pakon ipoh aneuk inong? Karena dalam pemikiran jahiliyah, awak inong nyoe fungsi ubeut that. Fungsi ubeut that. Taneuk yue beuet barang-barang nyang geuhon, han ék beuet lé ureueng inong, ureueng inong hana teunaga. Tayue jak muprang, ureueng inong han yo ureueng. Meusi jak muprang ureueng inong ék yo teuh. Peulom ureueng inong tari-tari jak muprang, soe nyang kayô. Aci neueu saboh cuntoh, uroe nyoe na peulisi, peulisi agam, peulisi inong. Meusi bak jalan meureumpok peulisi agam sweeping malam. Yo teuh ban. Bai jak peulisi meunoe malam. "Selamat malam, Pak." "Malam." Neujeuet kheun droeneuh, "Selamat malam, Pak." "Siang." Neujeuet. Ha, kan? Ulôn peulisi badan raya bacut. "Selamat malam, Pak." "Malam." "Dari mana ini, Pak?" "Dari sini juga, Pak." "Mau ke mana ini?" "Mau ke Langsa, Pak." "Surat-surat kendaraannya, Pak? STNK-nya, SIM-nya, Pak? Ya, hati-hati, Pak, ya, di jalan." "Iya, iya, iya." Ha, ni cit ya tu. Tapi meunyoe peulisi inong malam, peulisi tari lom pakai gincu-gincu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Selamat malam." "Malam juga, Dek." "Surat-surat kendaraannya, Pak?" "Nggak ada. Yang ada surat kawin, boleh, Dek?" Ya kan? Han ya. Nyang keu maka ka lheueh jimike lé jahiliyah jameun nyan. Ureueng inong ubeut that fungsi. Alheuh nyan tugaih ureueng inong hanya di tiga tempat, mulai phon sampai mulai uroe nyoe, Meusti tapike meunyoe dari uroe nyoe, dari jameun jahiliyah sampai kiamat donya tugaih ureueng inong lhèe macam nyoe hana mina-mina. Nyoe umumnya ureueng inong inan tugaih bak lhèe macam. Ci neueu tugaih ureueng inong. Nyang pertama tugaih ureueng inong di sumur. Peubuet bak mon. Seumeurah. Nyang keudua di dapur, peue tugaih ureueng inong? Magun. Nyang keulhèe di kasur, peue tugaih? Peubuet ceumangkôi. Hai bak kasur peue tugaih keu éh? Meunyoe meunan di dapur, di sumur, di kasur. Di kasur, di dapur, di sumur. Nyang keu inan lhèe macam. Meunyoe meunan, meunyoe ka lam kasô tugaih meuaneuk lom. Na lé aneuk, inong lé lom, lagèe nyan lom tugaih. Di kasur, di dapur, di sumur, di sumur, di kasur. Meunyoe meunan nyang na meutamon ureueng ramé, ureueng lam donya hana fungsi, meunurot peumikiran jahiliyah nyoe. Maka leubeh göt ureueng inong cok poh maté. Nyang ipoh inong, agam seulamat. Nyan, ka, enteuk taulang lom nyoe. Ha, nyoe lagèe ureueng seumeubeuet kan, nyoe damir enteuk iwoe kita bak thon. Alèh nyan jahiliyah. Mabök luar biasa jahiliyah. Mabök teuga that-that. Pakon mabök jahiliyah ijieb minuman? Meunyoe tapike keu alasan seb awaknyan jieb minuman. Nyang peurtama, Arab nyan, nanggroe Arab nyan dua boh musém. Musém su'um ngon musém leupie. Di Arab su'um, nyoe su'um di Aceh lawét nyoe hana that su'um gu. Meunyoe tabandeng ngon di Arab. Di Arab su'um luar biasa. Lôn tuan watèe 2014 uroe nyan, watèe lôn tuan hi idong nyoe, suak ipileuek bacut, lôn hi idong, lôn kalon mirah iteubiet, iteubiet darah lam ulèe. Nyan dub su'um di Arab. Watèe leupie teuipot angén, hana bak kayèe. Hana meuteun sapat lagèe lam laôt. Si teuipot angén teuga that-that sampai 2015 barosa, reubah kren dum kana teuga that angén. Hai kren nyan ubé-bé raya bisa reubah, nyan dub teuga angén. Jadi watèe ipot angén lagèe nyan leupie ngon leupie, watèe leupie nyan untuk pertahanan tubuh ijieb di minuman. Nyang keujeuet umumnya nanggroe-nanggroe leupie jieb minuman. Aci neueu bak TV watèe meu'en bola keunan. Teuplueng nyang teuhah bah keu teubiet asap lah bah. Ha, teupeuhah bah teubiet asap. Nyan iteubiet asap nyan karena leupie, kon karena ipiep rukok ngon punggong. Bèk enteuk ka teubayang nyan peue pasai teubiet asap rabah teuntèe awaknyan teungoh meu'en bola kadang ipiep rukok ngon punggong kon. Leupie. Mangka watèe leupie, aci neukalon filem-filem Amerika nyan, filem-filem bulèk nyan, filem Inggris nyan, kafé nyan. Awaknyan asai ka peugah haba beuôt ban duek sab leng ie kan. Pasoe ie lam glah nyan keu seupeurempat sagai beuôt sagai. Watèe keuneuk jieb ie pupok glah, ting, cret, ijieb dua neuk, ikeubah ju ijak joh laén. Hana le jieb, beuôt sagai. Nyan, i gob untuk ngat hangat tuboh. Beudôh ureueng Aceh, saboh jerigen sigoe jih. Meuhana teuh taturi meusidroe ureueng. Teuh nyang lé gob langét ho bang, langét u yup, lé u yup langét. Langét u barôh nyoe. Nyan, kalon. Saboh jerigen, meunyoe taplè lam Honda, Honda-Honda mabök. Maka Honda di Aceh le mabök. Honda keunong minuman tian. Ya Honda meutuwah nyan teungoh mugreb. Tiga-tiga bak jalan. Nyang kon meu-ureueng mabök, Honda-Honda mabök. Bukai lé. Nyoe awak jahiliyah lôn peugah meunoe mabök luar biasa, ka? Alèh nyan awak jahiliyah membunuh. Hai aneuk miet cit ka ipoh bunoe. Imerampok, membunuh. Alèh nyan jahiliyah memperkosa manusia, iperkosa ureueng lam kawan ramé. Ya, ya, hai dak pike. Lam kawan ramé perkosa ureueng. Ma pakon ipeurkosa ureueng lam kawan ramé, hana teumpat musom. Di Arab nyan peungeuh, peungeuh laju. Geuseuôt lé ureueng keu na bak kurma, bak kurma nyan kon di Meukah. Jadi maksud lôn Arab nyan Meukah, bak geupeulahé Nabi. Jadi bak kurma nyan di Madinah. Di Madinah na keubon-keubon kurma. Malah na kurma nyan kurma nyang geupula lé Nabi, geuboh nan kurma ajwa. Nyan kurma nyan leubeh meuhai daripada kurma laén. Jadi Mekah na ku. Jadi dari Mekah u Madinah nyan meunyoe ngon moto sekitar 8 jeuem atau 8 jeuem siteungoh. Dari Mekah Madinah. Berarti meunyoe tabayangkan, ka lheueh lôn bayang lé lôn nyang keu dari Banda Aceh keudéh u gampông lôn. Nyan jauh. Jadi dari Banda Aceh nyoe meunyoe neuék moto keudéh bak lôn sekitar 9 jeuem atau 8 jeuem lah meunyoe teuga neupeuplueng moto. Ya, tapi beda nunggu. Di Arab dari Mekah Madinah iplueng moto 180, 120. Nyan cukôp teuga ju iteugon gah ju. Meusti moto lagèe moto, lagèe bak tanyoe Kurnia, Pelangi, Sempati lagèe nyan. Iteugon gah ju 120, keu 120 ju sabe-sabe. Kan lagèe bak tanyoe, bak iteugon, mu 120, siteungoh kilo, tutu. Mu 120, siap, tekongan. Mu 120, leumo. Mu, awai RBT likot. Di Arab hana, di Arab bak iteugon 120, 120 ju. Cakat ju. Watèe lôn sideh uroe nyan, keubeutulan supir nyan ka tuha bacut, geubeudôh dong geuba moto. Geudong meunoe teungku geuteugon gah ju ngon aki ureueng raya panyang, awak Syria. Lôn tanyong, "Antum min aina?" "Syria, Syria." Bah pat gampông droeneuh? "Syria." Oh, Syria teungoh karu nyoe ka keupeugah-peugah haba. Geubeudôh dong teungku geucok rukok i watèe. Nyang bak watèe bak moto nyan geuna keubah rukok, rukok ôn, siap, palét rukok ôn lom geupiep nyan. Jadi 120 sila geudong ju keubah moto nyan. Tapi hana ragu teuh, supir Arab beda ngon supir Aceh. Di Arab teungku meusti teungeut, iba moto teungeut, hana yo teureuet lam lueng nyang dub hebat supir idéh. Beda ngon supir Aceh, itanyoe iplueng moto 120, teupet mata siat, blung maju lam lueng, ban jaga ka lam kubu nyoe. Trok lam kubu jaroe meuraba-raba, geutanyong malaikat, "Pakon meuraba-raba that jaroe?" "Rukok lôn ho," tanyong rukok lom. Di Arab, adak teungeut-teungeut han rhot lam lueng nyang dub hebat supir Arab. Nan teukan han rhot lam lueng, karena hana lueng di Arab. Hoi tu ho rhot man. Jadi jalan luwah di Arab. Meusti iplueng moto, jih iplueng 10 boh, tiga plueng. Ju meunan. Nyan ban hebat jalan gob. Itanyoe jalan tanyoe hana leu-leu. Jalan teumpat lam Seulawah hana leu-leu jalan. Ma meunyoe lam Seulawah nyang toe ngon Banda Aceh hana lheueh peugöt, i gampông lôn ipat 8 jeuem tajak. Pajan neuk peugöt gampông lôn? Ah, buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, maka hana bak kayèe Arab. Maka ipeurkosa ureueng lam kawan ramé. Meunyoe tanyoe na teumpat musöm. Ibeudôh aneuk agam saboh icok aneuk dara ipeuduek bak punggong Honda. Dudoe di aneuk dara nyan karena ka iwa-wa aneuk agam tingat aneuk agam nyoe, nyoe kupeurkosa hai. Tingat ju ho kuba teuma. Dudoe tingat kuba bak hotel hana péng. Ah, minyeuk Honda pih hana ngon boh, tapi buet beujadeh ho kuba, ibalap, blom lam bak ngom. Itanyoe na bak ngom. Ka lam blang nyan jadeh buet. Dalam jumpueng gob jadeh. Blom lam bak pisang jadeh. Lam bak meuria pih jadeh. Iba binéh laôt, bak binéh pasi ho tajak nyoe ramé that ureueng, ieu na bak teuke, blom lam bak teuke. Na bui dua boh lam bak teuke, ikheun lé bui agam bak bui inong, teubiet, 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 ka trok bui laén ibai. Ikheun lé bui agam bak bui inong, awaknyan na ijazah, tanyoe hana ijazah, teubiet, teubiet, teubiet. Awaknyan na kuliah teubab. Nah, ni, itanyoe na pat musöm. Di Arab hana teumpat musöm. Jadi, bai jak syab teungku, awak Arab. Nyoe nyang maksud lôn awak Arab nyoe kon Arab sampai jinoe, Arab jahiliyah nyang meunan. Bèk enteuk tantang ka tapeubrok awak Arab, kon. Awak Arab gét-gét that, gét-gét that awaknyan. Lôn tuan phon trok keudeh, meunan trok teungku nyan awak meukat, teungoh meukat iplah boh timon Taiwan lam toko. Ubé raya boh timon Taiwan teungoh iplah, ipajoh, ieu lôn i luwa deh, ihôi lôn. Eh, ikaweuet lôn, "Haji, ta'al, ta'al, ta'al." Ibah keunoe, keunoe, ilôn lôn eu laén lôn pike soe ihôi. Hana ureueng, lôn tunyok, lôn nyoe ibah, "Na'am, na'am." Trok keunan icok boh timon ubé raya ijok. Lôn mat meunoe ubé raya nunggul baju. Nyan dub gét akai, padahai mituri talung, tapi ihôi ureueng lam toko, ihôi jok boh timon Taiwan. Di Aceh, ureueng meukat boh timon Taiwan, han geuhôi teungku keunoe. Nyan dub kriet ureueng Aceh. Lé geuplah-plah geuboh taloe gantung dong. Dak meudeh kan geujok tanyoe tu. Ha, nampak Teungku Budiman Dewan, ha, na. Awaknyan gét-gét that kan. Ya. Lôn tuan watée di Meukah nyan, keubeutulan bak saboh malam Teungku ka keuh lheueh seumayang Maghrib, jak meubloe nyan. Jak bloe teuk seumacam ureuëng meukat martabak. Jadi di Arab nyan peue ikheun lé, keubab ikheun. Lagée ureuëng meukat martabak. Jadi antri ureuëng dong. Antri na dong antri meu-20 keudeh. Ilong likot deng. Rupanya awak meukat nyan wuma gabuek Teungku, cukôp ramé ureuëng meubloe. Sab, ibungkôh, ijok lé, ibungkôh lé. Rupanya na nyang ibungkôh-bungkôh ipasoe lam plastik. Ilong lôn pike peusanan gob. Rupanya watée ka hék Teungku ka ipasoe lam plastik, ibeudôh ureuëng meukat nyoe Teungku rot ateueh meja, nyang lagée rot ateueh meja jigrob u luwa. Watée jigrob u luwa icok lam plastik, jak bagi teuk ureuëng dari likot deh, jok saboh, saboh, saboh. Padahai tanyoe ta antri untuk tabloe, tapi ka ijok gratis. Ha, ijok, ijok hadiah, hadiah, hadiah. Aku woe ju kamoe pun dak preh malam, pun tabloe mang kapreh. Ha, ni deh. Nyai deh, gét-gét that kai. Ku ieu tanyoe ka antri, ijok gratis. Itanyoe inoe di Aceh, hawa teuh, ipeugah sagai. Aceh ka le that peungeuet gam ku, sineuk tanyoe, bawang-bawang pre, tapi bloe. Ya kan? Ada nyang nyoe peue bawang pre, ya, ban tacok dapu, oi, hana bayeue kau, peugah. Puji peugah bawang pre. Peunyampôh, peunyampôh jok, tapi mandum bloe. Peugah nyoe peunyampôh jok, kon bloe, peugah. Model peungeuet. Nyang keujeuet dia trok bak kueh nan, nan kueh bohong, peungeuet gam, ah. Bukai lé. Rupanya nyang lôn keumeung peugah awak Arab nyan Teungku bai jak sab limong. Ureuëng lagak-lagak that, tari-tari that awak Arab. Ureuëng raya panyang kulét jih Teungku teueng kulét nyoe, kulét seugar-seugar that kulét awaknyan. Pakon? Karena awak Arab nyan makanan gét-gét that. Awak Arab makanan sie pajoh. Jadi sie unta nyan, sie unta Teungku ilawok, ilawok ngon ruti, ngon ruti pajoh. Alheuh nyan makanan ureuëng Arab, niet nyang meunyoe taneuk peugah Teungku hana nyang mamèh. Makanan awaknyan leumak tabeue meunan. Pakèk susu ju sab, meusti ruti pakèk susu. Ipajoh meunan, ruti-ruti awak Arab nyan meuhi tabeue bacut. Nyang keujeuet awaknyan hana keunong peunyakét mamèh. Dan eu awaknyan beulagée tanyoe-tanyoe uroe nyoe hana mamèh, na asam urat, na nyoe, na jih, darah tinggi. Meunyoe kon darah tinggi, darah rendah hana tu'oh, meunyoe kon keuncéng manéh, ka keu keuncéng keu-eueng nyoe. Ya kan? Awak Arab hana seugar-seugar that, tijak gak keudeh ku. Pakon lagée adak binatang tu. Binatang lagée unta siap, ijak unta siap. Nyan unta sigoe jieb ié Teungku 3 minggu beurtahan. Sigoe jieb ié 3 minggu hana payah jieb lé, nyan dub teunaga unta nyoe. Sigoe jieb ié 3 minggu pré. Itanyoe moto mantong sigoe teuboh minyeuk, inoe tajak keudeh u Tulang Cut, lhée goe boh minyeuk. Lhée boh galon payah tadong. Ha, nyoe beda. Jih nyang jih unta, sigoe jieb ié 3 minggu jeuet jak ju lam padang pasir, cup-cup ijak uroe cukôp seu, masya Allah. Gab-gab keudeh, nyang keujeuet ureuëng Arab kreueh-kreueh. Ci neueu teuk ureuëng Aceh. Droeneuh ureuëng inong, ho ureuëng inong, ci neueu teuk ureuëng agam. Ci neueu ureuëng agam Aceh ka loyo-loyo meunan hi meunan. Kiban loyo-loyo tanyoe, makanan tanyoe adé ka na. Ma adé ka na, geuleumik-leumik han nan. Agar-agar powder dia. Agar-agar Teungku kan cukôp tanggong makanan, taramah hanco, taneuk jieb hanco, hana tu'oh beugöt. Nyan teuh pasoe lam cupé meunan hék, tateugom-teugom, habéh hanco, hanco pajoh cit. Nyang keujeuet hi kamoe nyang keu lagée nyan, jak meunan, ayo ayôn, ayo ayôn, meunurot agar-agar makanan. Jadi awak Arab Teungku siap ijak limong, limong bibir raya siap ijak ganteng-ganteng dah awak Arab Teungku, ganteng. Lôn, nyoe lakée meu'ah. Lôn sampai malam nyoe galom pernah di Aceh lôn lakée dong putô ngon gob, nyan galom. Hantom pernah lôn peugah hai, neudong putô sampéng lôn sigoe, hantom. I gob dong lakée dong putô ngon lôn ramé Teungku. Ha, walaupun lagée nyoe hi tu kan. Tapi na ureuëng dum jak lakée dong putô, Teungku jeuet dong putô, jeuet, jeuet, jeuet lôn peugah, aneuk miet muda na pernah. Tapi lôn hantom pernah lôn lakée dong ngon gob. Tapi watée trok u Arab, roh lôn lakée dong putô ngon awak Arab. Nyan dub ganteng awak Arab. Lôn kalon, i meukat, pakèk bajée jubah, idong mancong, meubrewok, cukôp ganteng, pakèk surban. Roh lôn kheun bak awak Arab nyan, "Akhi, khamra wahid." Wahid nyan kon ngon Teungku Wahid, biasalah. Wahid satu bahasa Arab. Ha, wahid satu bahasa Arab. Jadi tanyoe teungku uroe nyoe tameurunoe bak dayah kan wahidun satu, ya. Wahidun satu, isnani dua, salasatun, trok bak asyaratun, trok bak alfun, gitu kan. Itanyoe nyang tameurunoe wahidun laju. Sebenarnya dalam huruf na angka terkecil diyueb satu, kosong, nol. Nyoe nol nyoe bahasa Arab kota. Ilôn sampai malam nyoe na kudeungoe. Jadi lôn tuan pernah gadoh tinggai aneuk gunci hotel. Jadi watée nyan nomor hotel nyan 075. Jadi kan tujoh ka jeuet takheun sab'ah khamsah, tujoh limong meusti kan. Tapi kosong nyoe pat taneuk kheun bahasa Arab. Sampai lôn jak lôn peuleumah bak awak Arab nyan, hantom peugah, lôn peugah teuk jaroe meunoe bulat. Lôn peugah, meunoe peugah, "Iya, jok leumui limong." Rupanya bulat ka limong bahasa Arab. Oh, ka kon nyan, la, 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 lôn peugah, lôn kon. Dudoe ka hék teumike kiban takheun kosong hantom tameurunoe bak dayah. Dudoe hai lôn pike lé na polpen, lôn lakée polpen lôn tuléh nan. Oh, zero, zero, ikheun bahasa Inggris. Zero, zero. Yes, kutu sikrek. Ka keu nyoe ju. Bukai lé. Keu jih payah meurunoe bahasa Arab, ya. Bahasa Arab penting. Beujeuet bahasa Arab. Meunyoe han jeuet bahasa Arab, nyang di Arab meuramah teuh. Le that meuramah meunyoe peulom hana ureuëng bimbing kan. Biasa tanyoe ureuëng Aceh lagée lôn peugah bunoe, meunyoe persatuan bak peugah sagai, bak peubuet kon. Meunyoe bak peugah persatuan ureuëng Aceh, ya, peugah persatuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu bansa Aceh. Na kheueh nyoe bansa Aceh uroe nyoe lagée saboh ma, saboh yah cit. Leubeh cit. Nyang bak peugah saboh ma, saboh yah. Padahai saboh ma, saboh yah meupaké cit. Meunyoe tapareksa ureuëng peugah nyan ngon kak gah na gét nyan. Ngon ma gah na paih. Kiban saboh ma, saboh yah. Geutanyoe maté saboh siôn keureunda. Siat saboh keureunda, siôn keureunda, saboh siôn ija gafan saboh keureunda. Nyang bak peugah, siôn gafan saboh keureunda. Nyan meunyoe tsunami. Saboh plastik ramé-ramé, saboh kubu lôk ramé-ramé. Meunyoe kon tsunami, soe nyang ka ilham? Nyan, dia bak tapeugah biasa, bak peubuet kon. Watée trok u Arab, awak Jawa, Teungku, awak Jawa nyoe payah taakui, sabab beutôi gob, nyang beutôi teuh tak beutôi nyoe. Nabi Muhammad taperingati malam nyoe kon ureuëng Aceh nyoe. Nabi Muhammad nyoe ureuëng Arab. Taseutôt Nabi Muhammad peu kareuna ureuëng Arab, peu kareuna beutôi? Kareuna beutôi, kon kareuna ureuëng Arab. Meunyoe taseutôt ureuëng Arab, Abu Lahab pih Arab. Abu Jahai pih Arab. Pakon hana taseutôt Abu Lahab, Abu Jahai? Kareuna hana beutôi. Meunyoe meunan soe nyang beutôi taseutôt, taseutôt Nabi Muhammad kon kareuna ureuëng Arab, kareuna beutôi. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe nyang beutôi pakon adak Jawa pih payah tapatéh. Hai, awak Jawa. Icok ija meusi ijo, ikat cuba ulée. Contoh. Watée jikat ija Teungku ijo, meunyoe ijo, ijo mandum, meunyoe mirah, mirah mandum. Ija aju Teungku. Ija aju. Meusi 50, bai 50 ija mirah mandum. Nyan han gadai. Sabai jak Teungku asai da ija mirah mandum nyan awak nyan meusi. Ureuëng Aceh kon. Ban geutreun moto ka meusi preuk gadeuh. Nyang geumat ju nyang na peurumoh droe geuhu peurumoh droe laju, nyang mak droe geuba laju, nyan na eu ateueh gob. Meunyoe na peurumoh geuhu peurumoh geukheun bak peurumoh, peurumoh kadang ban trok ka geu-eu keudeh keunoe, geukheun lom. Tinggi, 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 keunoe jak. Di tanoh hareuem keu peurumoh geuh tinggi, tinggi. Geuhu ju. Watée geujak rupanya meutrok keu meuseujid, dikeue Masjidil Haram nyan manusia Teungku meunyoe musém haji lagée ie raya ju. Lagée ie raya manusia, lagée tsunami ureuëng plueng keunan nyang keu lagée nyan lam Masjidil Haram. Ban trok keunan geukalon teuh ureuëng keudeh ijak, keudeh ijak, meuhana geutoho jak dilée. Geukheun bak peurumoh geuh, "Ho tajak lom." Geutôi peurumoh, "Ho, milong pih nyoe barô kujak." Dudoe ka hana geutoho jak meugeudua teuh. Geuduek ka hék, geuduek geukheun bak peurumoh, "Nyoe ho tajak, teuma na meuho jak, awak." Geukheun lé peurumoh, "Ho jalan man geutoho pih talé." Ho jalan tawoe, ho nyan nangka. Rupanya ka deuk geuba geudong-dong nyan geukheun teuk. Kiban cara tatanyong jalan. Rupanya bak simalam na geujak dakwah. Watée geujak dakwah geudeungoe teungku peugah bak na Fatihah. Fatihah nyan, "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukilah jalan yang lurus. Berarti tinggai keu jalan nyan siratal mustaqim. Jadi na awak Arab sidroe geucukéh keu awak Arab. Geucukéh awak Arab, geukheun bak awak Arab, "Ihdinas siratal mustaqim." Geuyue tunyok jalan. Meumumang di awak Arab. Ieu lé awak Arab, Fatihah. Cukéh lom, ihdinas siratal mustaqim. Itu lé awak Arab, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Beutôi lagée nyan, amin. Gara-gara hana meuho jalan. Di Masjidil Haram, di Masjidil Haram nyan teungku kan, meusti ureuëng i luwa kan, ureuëng ka peunoh i dalam. Nyan i dalam itôb ju bak pintoe pageue sat. Bak pintoe meuseujid ka itôb, idong peulisi ju hanjeuet tamong lé. I luwa teungoh nyang lagée nyoe. I luwa lagée padat that. Jadi untuk sebagai ngat mudah ureuëng geuteubiet-teubiet tamong, ié buka jalan. Jadi di Arab nyan sering meunoe ikheun. Di Mekah ya, di Mekah meunoe ikheun ijak peulisi, "Haji, tarik, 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 tarik." Jadi tariqun jalan. Jadi tarik ibah, jalan, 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 jalan. Bék duek bak jalan. Ya meunan nyan. Jadi na ureuëng Aceh watée ikheun, "Haji, tarik, tarik, tarik." Geumat pajoh peulisi geutarek tu. Arak itumbok lé peulisi. Geuh nyang geupike tarik, tarik, tarik jaroe nyan. Bukai lé peubuet ka keunan. Nyang teungoh lôn peugah bunoe keu jahiliyah. Jadi awak Arab nyan lagak-lagak anggô. Nyang keu maka lôn peugah bunoe awak Arab, ilôn sampoe lôn lakée putôh ngon awak Arab. Lôn kheun bak awak Arab, "Akhi." Akhi nyan kan saudaraku nyoe basa geutanyoe kan. Syedara nyoe basa Aceh kan, syedara. Ha, meunan. "Akhi, khamra wahid." Jeuet poto sigoe. Ha, lôn peugah bak jih. Iseuôt lé awak Arab nyan, "Tafadhal, tafadhal, Haji, ta'al, ta'al. Keunoe neujak, keunoe neujak." Lôn jak lé adong ju sampéng jih iwa ju lôn, ium ju meunoe. Padahai lôn hana lôn turi jih, jih pih hana turi lôn. Tapi meunan siap trok lôn iwa ju lôn. Lôn yue poto ju sigoe, cret poto. Lôn kalon bak poto soe ganteng dua lôn, rupanya bibi ganteng jih. Itanyoe cit hana ganteng, tadong di sampéng jih, keu meutamah lagée ba cuba ba cerita bunoe. Keu lagée itangén tapeudong sampéng Fortune. Meukleh. Ada meucék RV sampéng Fortune, mungkin adik abang nyoe itangén di sampéng Fortune lôn gari ka, keu hana muphom jui. Ka keu ijak awak Arab limong, siap ijak limong. Ikalon ju aneuk dara dia saboh. Aneuk dara Arab cukup dari-dari, cukup lagak-lagak. Awak Arab tamita lam itam hana, putéh-putéh mandum, putéh kunéng kulét. Nyang keu nyang galom-galom jak haji jak aju kan. Mita péng jak aju trok keudeh hana peubuet haji itam, nyang tadeu awak Arab mantong ka woe panggai. Ya, kan? Lagak-lagak that awak Arab. Nyang muka itôb, lainong meunoe, nyoe lawét nyoe, kan? Itôb muka, sam itôb muka. Watée itôb muka, mata deuh. Nyoe watée itôb bak keue, nyoe meujungkat. Pakon meujungkat ija nyoe? Karena boh idong mancung-mancung that. Nyang boh idong awak Arab tamita lam pesek, tameukaôi dua boh leumo hana barang. Ilôn ka lheueh lôn teumike meunyoe tameukawen ngon awak Arab nyan 15 mayam méuh ka kon jeuleumé jih, boh idong mantong ibi. Nyan dub tari that boh idong, kon lagée geutanyoe ureuëng Aceh. Tanyoe ureuëng Aceh tataeu badan rak likot, hawa tanyoe eu rak keue, ban taeu rak keue, la ilaha illallah, boh idong lagée lapék duek gari rot lam ie. Akeumang meunan. Tanyoe batée-batée giok na i dalam. Awak inong Arab tari-tari that, ngon nyang syam, deuh mata nyoe, mata ipakée ceulak, ceulak jih agak itam bacut na kan. Nyoe bak bruk mata ipakée peue kheun ata ureuëng inong, shadow, shadow biru meunan, ureuëng kunéng, ureuëng putéh kunéng peukeunong biru, inoe kan cukup lagak ureuëng. Lagak that-that. Bék na peubuet lé droeneuh. Itanyoe teuk ka tajak boh biru cit, itanyoe kulét itam ka ku biru dongkor hi. Atai itanyoe kan bak meu-eu-eu nunggu kan? Bak meu-eu bak tapike atai ka lagak bak gob, lagak bak droe padahai kon. Ureuëng Aceh ka jameun ka geukheun tajak beulaku linggang, tapinggang beulaku ija, tangui beulaku tuboh, tapajoh beulaku atra. Nyan ka peungaturan jameun nyan, ka jameun geuatu. Tajak beulaku linggang, artinya droe meunurot linggang droe, tapinggang meunurot ija, artinya meunurot nyan. Tangui beulaku tuboh, meunyoe tuboh tanyoe tumbon, beuraya baya pakaian. Itanyoe kan meubalek, tumbok tumbon ubé raya, ureuëng kok tumbon, geusok siluweue cukôp keutat. Man teuh jeuet geujak. Keunong siluweue li cukôp rapat, ureuëng kok tumbon, kan seuréng taeu tanyoe nyoe, geujak teuh meunan, meunan rapat lagée robot geujak. Ukuran rapat punggong geuh, geutôh geuntot, hai teubiet lé geuntot. Geutanyoe hana tatu'oh. Ban taeu ban tapike lagak bak gob, ka lagak bak geutanyoe. Di ureuëng Arab, meusi ureuëng putéh kunéng, nyan sang nyoe teubayang, ipakèk kawan ikeue itam. Lagak. Ipakèk kawan ikeue, icèt ukèe itam. Pakon icèt ukèe itam? Ureuëng kunéng. Geutanyoe uroe nyoe kulét itam. Tapakèk kawan ikeue itam. Taboh iceulak mata itam. Bak mata inoe biru. Lagèe nyan ukèe itam, kawan ikeue itam, peue lagèe jingkong teuh. Geujak keu lagèe mawak hi. Keumbali. Nyang keujeuet awak Arab nyan tari-tari that. Bak ijak awak Arab seurah ié di inong saboh kup lagak jih ngon ayah jak. Icukèh junga ni, ituléh itunyok ni, Jamilah, Jamilah. Cantik, cantik, cantik. Nyang bak ngon ni, Jamilah, itu ni ngon Jamilah, Jamilah, cantik, cantik. Nyang bak ngon Hambo, Hambo nyang keulimat. Nyang Hambo bahasa Arab hana doh nyan. Bèk deuh nyang bahasa Arab kiban, buat nongkrong, dong dan nongkrong Hambo. Ijak aju keunan, watèe ijak nyan, na ayah, irupah ayah. Mai peurumoh ayah itu pukon, ipoh yah. Itumbok ju yah limong-limong geurubang-geurubong ipoh yah, watèe yah dihani geulawan lé peurumoh ayah nyan geulawan ramé. Jadi maka soe nyang teuga nyan jeuet keu peunguasa, meunyoe teuga geulawan, hana teuga, teungku ka keuh reubah ju nyan geumo ju. Ipeurkosa ju aneuk keuh, itu na paléh jahiliyah. Paléh, paléh. Na paléh, awai paléh, nyoe paléh na paléh jahiliyah, na nyang paléh lom. Aci neueu lôn ulang, bukai lé, panyang that lôn peugah, ulang. Meunyoe meunan neueu teuh peue bala nyang ka geupeugah lé Allah geuulang mandum. Ka, satu contoh, neueu geuulang. Nabi Nuh geupeugöt bot ateueh gunong. Nabi Nuh geupeugöt bot ateueh, soe-soe nyang meuweuek kheun? Ateueh gunong bot. Lagèe malam nyoe peugöt bot keu meuseujid. Nyoe kon aneh. Bak nyang han trok ie neupeugöt bot. Itulah pekerjaan Nabi Nuh. Nabi Nuh pakon geupeugöt bot ateueh gunong, karena beliau berdakwah kepada umatnya. Meunyoe meunan pakon peugöt bot malam nyoe ateueh nyoe, nyoe ureueng nyoe pih teungoh geudakwah keu nyoe mandum. Maka Nabi Nuh watèe geupeugöt bot, teungku soe-soe nyang eu kheun, jiteumeung ureueng jipeusuek bak rhueng Nabi Nuh. Noh, manyang na peugöt bot. Na ureueng nyang kheun, "Noh, meunyoe éh nan manyang ka peugöt bot nyan ie noh, barô trok keunan ngon ciriak payah neuba." Pane ie keunan ateueh gunong. Mandum peukhém Nabi Nuh. Akhirnya teungku beudôh ureueng mandum jak keunan, jak dong ék lam peukla Nabi Nuh, lam bot Nabi Nuh dong ék. Ha, ék jép-jép lé Nabi Nuh itôh ék lam bot. Beudôh ureueng ramé-ramé jak dong ék keunan. Ipakat ureueng-ureueng buta, ipeugah bak ureueng buta, "Droeneuh hana neujak dong ék lam bot sinoe sigoe." Geujaweueb lé ureueng buta, "Hawa, hawa that, tapi hana kutuho jak." Tu'oh lé ureueng laén, "Ka meunyoe tem jak kamoe ba, kujak keunoe nyan, meunyoe bak maksiet buta keujak." Maka icok lé ureueng-ureueng buta iba lam bot, watèe trok lam bot, ék cukôp jai ka. Geujak ureueng buta bak galak that nunggu. Geusut jih leuweuh na geu-eu teuka peue teuma handeuk. Watèe geuneuk duek meunoe, watèe geuneuk duek mupok punggong ngon bitéh, bitéh bot nyan, bitéh bingka. Watèe mupok punggong, meuteugom ukeue, bum, teucruk lam ék. Itu karena mengetahui. Peunoh ék lé bak muka. Kira geubeudôh geurudah-rudah ék. Puh, puh. Keueung beujoh. Aléh campli hana céh ipék. Geusampôh-sampôh muka. Geusampôh muka, sira geusampôh pép-pép. Nyoe basa nyoe meunoe kheun. Taglét nèk geuh. Barokon ék mata lam mata. Nyoe kon balek ék punggong lam mata. Mana Kak? Kak Cesil. Rupanya watèe geusampôh-sampôh, abéh geusampôh mandum, ban abéh geusampôh teungku, ka puléh. Ka jeuet keu keumalon lom. Mang geu-eu that ramé keu ureueng lam bot. Uma ramé dah ka. Puék jih luweue paga-paga. Igob ka hék ieu kan baru puék. Rupanya ék ka jeuet keu ubat. Beudôh mandum nyang capiek ka puléh, nyang supak ka puléh, beudôh woe teuh. Itanyong lé ureueng. Hai, Ka puléh ni lagak. Ka, pat meuteumé ubat. Lam bot sinoe, ubat. Nyan, hana teujeulaih teu ék jeuet keu ubat. Nyang keujeuet droe-droe nyang kurong-kurong paih mata malam nyoe, woe rumoh cok ék boh ju bak muka. Mas Bujang jomblo. Ka hana jeuet keu ubat, jeuet keu raseuki. Bujang, bah, bujang. Rupanya ureueng capiek ka puléh, ureueng budok ka puléh, ureueng-ureueng macam peunyakét ka abéh puléh. Ka keu akhirnya, beudôh ureueng meulôn ramé-ramé, jak lom lam petra Nabi Nuh, keu lé atô ék, jiangkot ék lom. Cok ék buwoe, pasoe lam umpang, pasoe lam plastik buwoe, na nyang ka teulat trok bacut geukheun. Syekh Noh, bujang. Yo, ponakan ku papat. Geuh hana lé ék geukheun bak ngon, geuta geulék ku awak nyan. Model hana tinggai u likot. Leuna keudroe ka dua ureueng. Ndak meudeh hana keubah, hana keubah ék kreueh ék cirek keunan meujut. Dik-dik yo, oke. Ka habéh ék. Tu'oh keudroe lam kawan, pun dan pép-pép cit ka habéh. Nang kiban cara teuma, cicok kuréh cungke, tata lalung ke. Tu'oh keudroe lam kawan, adak teucungke, ha, habéh. Kiban cit, angkot ié darah tadi. Mah na ié lam gampông teucok. Angkot ié lam gampông jak teukeudeh teuglé rah, buet Nabi Nuh ramé-ramé rah. Watèe lheueh rah cok lap, ya ramah, hai nyan cupat, pasoe ié lam kaca. Na nyang peugah, "Ilôn saboh kaca aqua mantong, mak ku batuk ka 3 minggu hana glah." Ka woe ié trok u rumoh ka keujieb ié nyan. Main cerita kaki si nonton. Nyoe kon ié ék, ié aqua. Mencerita jih lam bot cit. Tapi nyoe kon duplikat jih. Rupanya teungku ka keu uroe malam, uroe malam ureueng rah, gleh petra Nabi Nuh meukilat lagi leubeh baik nyeh lé udôk. Watèe ka gleh mandum Allah neukheun bak Nabi Nuh, "Nuh, pakat ureueng-ureueng meuiman ék lam bot donya lôn keumeuk peulham." Nabi Nuh geupeugah bak ureueng mandum, "Soe mantong nyang meuiman keu Allah dan Rasul ék lam bot, donya geumeuk peulham lé Allah." Ék laju peugah-peugah. Beudôh ureueng meuiman ék laju teungku hana ramé, na saboh seujarah geupeugah tok 100 droe, 50 droe ureueng agam, 50 droe ureueng inong. Ka keuh watèe trok u dalam ka abéh mandum geukheun Nabi Nuh geutanyong bak ureueng agam. Ureueng agam ka abéh mandum. Geutanyong lam bot, bot raya keu Nabi Nuh. Taraya bot. Nyang ka abéh mandum, beutôi ureueng agam. Ka, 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 ka. Bangli na keuh. Na nyang paih ngon si Hasan dua aku. Bang Cam ho geuh. Lôn Idris nyang paih ho. Bang Hussein na keuh. Na, na, na. Lôn Imanu. 600 bèk, 600, 600 bèk, rak popo. Abéh geutanyoe mandum. Ka abéh mandum. Ka Imam Marzuki na. Na jih. Ngon soe? Ngon Imaun. Geutanyoe Nabi Nuh. Aneuk lôn si Kanaan na. Aneuk lôn si Kanaan. Geujaweueb lé ureueng. Hana, hana. Kamoe pakat na. Tapi keudeh ijak. Masya Allah. Nyan keuh barô ureueng mata Nabi Nuh. Sampean anu toh, man. Geutanyoe bak ureueng inong. Ureueng inong ka abéh mandum. Aku tahu orang yang mau, Mas. Kak ni na geuék. Ilôn nyang pat ngon si Ma. Kak Yam ha geuh. Lôn ngon si Cha. Tergantung sampean, Abek. Sampean dikasih dengan apa? Kalau sakit gitu lagi. Kak Nabon, Kak Nabon na geuék. Lôn ngon si Endon. Abéh geutanyoe mandum geutanyoe. Peurumoh lôn na lam kawan. Hana. Kamoe pakat na, tapi keudeh geujak ngon si Kanaan. Oh, tidak. Beureuwom di mata Nabi Nuh. Yo, kui bèk sing bingung. Meugeudang teuh Nabi Nuh teungku bak bot. Yo, tidak, tapi paling murah. Geudang bak bot meugeurhôi di aneuk. Min dua mungkin. Ya bunayya. Wah, saya cuba ingat, Mas. Dek lôn tahu rumah tu, tu, Mas. Maraya that geuhôi ka teungku. Nabi Nuh ateueh glé, aneuk geuh lam gampông. Meunyoe hana raya keumeuseu ka hana deungoe. Droeneuh nyan-nyan tanyong, man dakwah droeneuh. Nyoe boh-boh ka tapeugah keu contoh mantong tanyong. Ya bunayya. Dia mawon, Mas. Irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Loh, biasanya sampai itu berdiri toh, Mas. Mas Adi, Mas Adi tuh. Baru Adi, baru Adi, baru Adi tuh. Jak sajan lôn lam betra, bèk lé tadong ngon ureueng gampông, tan jituri Allah Ta'ala. Ya bunayya, wahai anakku, irkab ma'ana, naiklah besertaku nak, wala takun ma'al kafirin, gata bèk taseutôt kafé nyan. Bèk taseutôt lé ureueng gampông awak nyang ka kafé. Ternyata Teungku, dari jauh iseuôt aneuk Nabi Nuh. Ayah! Lôn kumè ateueh bak kayèe, ayah! Aneuk! Bak kayèe lham mandum aneuk! Han, ayah! Kué ateueh gunong, ayah! Gunong-gunong lham aneuk! Han, ayah! Keunoe aneuk! Keunoe, ayah! Ingat Nabi Nuh, tapeugah jih keunoe pakat lôn keunan. Maka brum ie mata Nabi Nuh, Nabi Nuh geukheun bak aneuk, "Wahai anakku, dulu kau kusayang, kau kutimang, kau kupuja, kau kumanja, nak. Semenjak kecil, nak, kau kusayang. Tapi kenapa hari ini, nak, setelah kau dewasa, nak, kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan. Kenapa ayah ke kanan, engkau ke kiri, wahai buah hatiku? Ternyata kita tidak bersama, nak. Mungkin Allah tidak memberikan hidayah kepadamu, nak. Ayah hanya bisa mengucapkan selamat tinggal kepada Nabi Nuh. Selamat tinggal, nak. 3 hari 4 malam. Kita tidak akan berjumpa lagi, nak." Geubeudôh Nabi Nuh meugeue di peurumoh. Acara ni wong motivasi. Oh my darling. Baik, come on, let's go. Hai bahasa ureueng cok geu. Adinda, mari bersama kakanda. Kita naik ke dalam betra, kita arungi air bahnya dunia, tidak ada yang bisa menyelamatkan kita. Semua akan tenggelam, semua akan sirna, semua akan binasa. Terkecuali kita naik ke dalam betra. Oh my darling, come on, let's go. Geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh dari jauh. Bang! Oh, tadi Nuh. Siap. Hai meunyoe bahasa tanyoe mah. Aku besok berlewat gunung, Mas. Neujak aju droeneuh. Lôn kumeu'èe ateueh bak kayèe manyang. Hai, bak kayèe lah. Han, kuék ncong gunong, kuék ateueh glé. Glé-glé lham mandum. Han. Maka watèe geukheun meunan ie mata Nabi Nuh keumbali meunetes. Wahai istriku yang tercinta, dulu kita hidup dalam sebuah payung rumah tangga. Suka dan duka kita bagi bersama. Sepiring kita makan berdua, sebantal kita tidur bersama, terkadang bantal-bantalnya kita pindahkan. Tapi kenapa hari ini kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan? Kenapa aku ke kanan, engkau ke kiri? Oh my darling, goodbye. Selamat tinggal. Beutôi lé peurumoh Nabi Nuh nyoe basa nyoe, Bang Nuh, gôt-gôt panyang iku, geulungku panyang mata. Lham aneuk Nabi Nuh ngon peurumoh Nabi Nuh dalam ie ra. Trôp jumbo tombong trôp bendera. Meunyoe meunan payah that pakat aneuk ngon peurumoh bak agama. Nyan keu contoh, maka pakon malam nyoe geupeugah buet. Tanda payah that pakat ureueng lam meuseujid. Aneuk lam meuseujid. Pakon payah lagèe cerita Nabi Nuh. Aci watèe mugreb iazan di meuseujid. Meunoe iazan. Bèk neueu tulông ka tiep malam, ka 10 malam leubeh dakwah. Meunoe iazan. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Aneuk meusti lagèe nyan uroe azan, ka ibeudôh bulèe tu kan? Na ibeudôh bulèe? Hana. Kadang meubulèe tan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aci watèe mugreb lagèe azan, tadong bak pintoe meulasah atau bak pintoe meuseujid, tahôi jak aneuk. Aneuk! Lôn bak pintoe meuseujid. Oke, Mas. Siap. Ayo. Lôn bak gon bola. Keunoe aneuk. Keunoe ayah. Han kajak keunoe teulah aneuk. Han neujak keunoe teulah ayah. Uroe nyoe final. Tanyoe lawan Lam Rabo ya. Lam Rabo. Tapike Real Madrid lawan Lam Rabo. Lheueh bloe limong nam toe bayeue. Payah that-that mugreb jih di bak lapangan. Tabeudôh tacok kayèe, talét jih nyang gura. Na ureueng geucok kayèe geulét aneuk lam lapangan. Geukheun bak aneuk dua boh aneuk geuh. Ma keunoe hana mantong di lapangan bola, hana kateupeue jak u dayah keudeh. Untông aneuk bangai. Meunyoe aneuk carông icok kayèe lam raya, ilét yah ilong. Icok kayèe lam raya ikheun, ma aneuk ilong aneuk hantom neujak u dayah seumeu udép. Alah, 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 ya minal kita itu loh, kan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadong bak pintoe meulasah, tahôi peurumoh, peurumoh. Kari nganu. Lôn bak pintoe meulasah. Untuk oleh peurumoh lôn bak geureupok iték. Aneuk iték, aneuk tu, aneuk iték. Aléh kecok lé meunua. Nampak satu, seupôt singoh, bicok gata. Ha, meunyoe meunan payah that bak tapeukat aneuk ngon peurumoh lam aga. Ha. Meunyoe tapeuriksa ureueng, tapeuriksa kaka lam gampông nyoe, padum boh kaka, tapeuriksa ureueng nyang wajéb seumayang, padum reutôh droe, keu lhèe reutôh lhèe rata ribèe pih na. Tapi ci neu-eu, adak meudeh teungku, watèe mugreb, watèe isya, bèk ramé that tajak u meuseujid, saboh rumoh lhèe mantong. Saboh rumoh lhèe droe, lhèe droe jak u meuseujid, lheueh dua rasa, ubé noe meuseujid hana lé. Meunyoe lhèe mantong tajak. Tapi teunyata watèe tapeuriksa meuseujid, kon lhèe geujak, lhèe geuh meuseujid. Laén mandum rumoh. Ha. Leubeh-leubeh suboh watèe nyoe. Meunyoe suboh, meunyoe peuteugedi na ujeuen bacut, lagèe peugah pengumuman, pengumuman untuk pagi ini masjid ditutup sementara. Hana ureueng meuseujid. Masya Allah. Maka hadirin yang berbahagia, ka, meunyoe meunan dudoe Nabi Nuh teungku idam abéh lam mandum nyan. Aci neu-eu kisah Nabi Nuh ka geuulang beugalom. Ka geuulang beugalom. Ka geupeugah tsunami, ya Allah. Dubna neu tsunami, bot-bot ateueh rumoh boh ipat lam pulo. Meunyoe meunan ka geuusah, ka geuulang lé Allah. Ci neu-eu lom, nyoe geureli mandum. Alèh nyan masa Nabi Lut. Masa Nabi Lut nyoe cerita bibek sapo nyoe. Bibek sapo. Untuk cerita keu Nabi Muhammad nyoe panyang cerita. Geupeugah panitia bunoe, oh, siap. Hana woe. Bit hana woe. Lôn lé awak. Bukai lé. Nabi Lut. Nabi Lut imeuzina agam ngon agam, inong ngon inong. Maka watèe meuzina agam ngon agam, inong ngon inong, ureueng keu Arab mandum lagèe nyan, maka Allah Taala murka, geucok nanggroe Nabi Lut, geugom lé Allah, maté mandum. Uroe nyoe neu ka mulai jiulang lom. Oh, berarti kenal. Sampean kenal bareng toh. Uroe jih kan tadeungoe di Belanda na teungku masalah agam ngon agam kawén, inong ngon inong, istilah bahasa ureueng nyoe, meunyoe agam ngon agam, iboh nan kaum gay kheun. Meunyoe inong ngon inong lesbi, ya. Tapi uroe nyoe ka na di Indonesia. Maka dia ka sibuk uroe nyoe ngon LGBT kheun. Ha, bak-bak media sosial uroe nyoe ka na ipeugah nyan, bak-bak Facebook, ka na. Jadi kaum agam meukawén ngon agam. I Bali padum buleuen nyang ka u likot ka lheueh resmi tadi. Agam ngon agam meukawén. Nyoe ka teurulang Nabi Lut. Tapreh mantong untuk taeu na nanggroe, na saboh wilayah nyang mungkin akan geucok geubalek lé Tuhan. Cuman tinggal tunggu tanggal mainnya. Peue di Bali, peue di Aceh, wallahu a'lam. Nyoe agam ngon agam ka mulai meukawén. Ukeue sama dengan akan na inong ngon inong. Nyan tinggal tunggu mantong. Malah kadang jinoe ka na. Allah Taala geupeugah ureueng agam, geupeugah ureueng inong. Keupeue geupeugah agam? Ureueng agam kreueh, geupeugah ureueng inong leumbut. Jadi watèe meusapat kreueh ngon leumbut nyan keuh na mangat. Oh, awak aku reti, wong khusus cari nganu. Meunoe contoh, bèk na teumiké ho laén. Aci neu-eu lôn meupeugah watèe meusapat kreueh ngon leumbut. Sidroe ureueng geupeugah kurusi. Nyan gaki kursi beusoe, binéh-binéh beusoe, geupeuduek busa bak teungoh. Neu-eu kreueh keunong busa leumbut, siab taduek mangat. Nah, meunan maksud lôn. Iku peugalé, iku singgung geusoe-soe. Aci neupeugah kreueh ngon kreueh. Keu binéh beusoe mandum bak teungoh-teungoh tapeugah triang duroe, beuna duroe-duroe. Ban taduek pluek ilok duroe lam punggong teubli nibak tan. Maka Allah Taala geupeugah ureueng agam kreueh, ureueng inong leumbut. Maka dalam rumoh tangga geutanyoe teungku adak karu-karu han sampai bicah rumoh tangga. Jih ata kreueh ngon ata leumbut. Peumeunan jih. Lagèe tanyoe teungku kaso leumbut, tamita ngon péh kaso beukreueh. Awé, tapoh geudubuk, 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 geudubuk. Han anco kaso, sebab jih leumbut. Aci nyoe sama-sama kreueh. Kaso kaca teungku tacok kayèe pam, tapéh anco kaca aju teungku sigoe péh. Maka ci neu ureueng agam ngon ureueng inong dalam rumoh tangga. Ban watèe geuwoe lakoe meusi siab, lakoe hék that geuwoe poh 1 uroe, geukheun bak peurumoh, boh bu. Beutôi peurumoh. Hana masak bu lom. Hana masak bu, puji kajak ho kajak. Maté lampu bunoe. Meunyoe kahu ka, keu kujak kudeh. Ma kinoe hana masak bu. Geubeudôh ureueng agam, tuam geutampa ureueng inong. Nyan até geutampa tugaih ureueng inong mau teungku. Di sebelah itu. Pakon? Karena ureueng inong leumbut. Kita langsung keluar tu. Aci nyoe sama-sama kreueh, meusti agam-agam. Misal, tuam geutampa. Tuam agam tu, ma keu tuam kepala. Kocek inti ba. Nyan hana meujak aman rumoh tangga. Kocek inti. Ureueng inong asai keunong poh tugaih geuh nyan mau. Berarti aku cek sedang tadi. Ureueng inong mau lhèe boh irama. Aku ngerti ba, mampu tak lewati. Lagèe irama ureueng beuet. Irama ureueng beuet jameun teungku irama leumbut, irama jameun. Meunoe ureueng beuet jameun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Irama jameun. Tapi meunyoe irama lawét nyoe, pane jak pakai lom irama nyan. Irama lawét nyoe, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dah kreueh irama. Ini orang. Mai lôn lah, ayo meutuléh ka hék dah. Iki terakhir lagi. Dah, nak nyang kira mau ureueng inong mau. Mesti iki trigger bot terus. Nah. Paling-paling itu biar tu lhèe krek. Buat tak kena. Iko cok muja. Lakoe paléh. Sama dimancing. Mancing, mancing. Poh gok kai geupoh bui. Iteubiet su jurus pamungkas terakhir, neujé keudéh lôn. Tu jurus pamungkas. Nah, ila wale jurus nyan. Oh. Neujé keudéh lôn. Orang kia sedih. Masalah dia mesti keudéh baik, beurah geupoh. Puang, geupoh lé lakoe. Nyan paling-paling iteubiet su lom. Bantu, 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 ka maté ku, ka maté ku. Boleh angin. Geujak Pak Geuchik. Watèe trok Pak Geuchik, geutok that pintoe lé Pak Geuchik. Bila peureulèe geutok pintoe, bum, geutok pintoe. Nyan geujak geutheut lakoe lé. Kapoh peurumoh keuh peugah-peugah lé. Hana utak kapoh peurumoh keuh lagèe kapoh binatang. Keu nyoe palak rhai Pak Geuchik ai. Inoe hat tawoe hana peuduek bu, ka saba. Keu nyoe inoe hat, ka inoe hat. Ika baroekon ék ka teundeuk, masih ureueng nyoe ék ka teundeuk. Keu nyoe palak ka singa. Kelahiran iku tu, Bek. Lôn Geuchik. Nyang keu lôn masyarakat. Nyang keu ka jipeuet lôn masyarakat. Nyang ka lôn Geuchik. Lôn na SK. Kah masyarakat hana SK. Oh, nyoe Pak Geuchik. Betul, peurumoh. Aduh, Pak Geuchik, ya. Tapi geupoh lôn, aku teungeut. Tapi geupoh lôn, Pak Geuchik. Nyoe peugah lôn, Pak Geuchik. Keu nyoe phon, Pak Geuchik. Tapi geupoh lôn, aku tak teungeut. Tujuan. Aku tak teungeut, aku lupa. Tujuan. Aku teungeut. Tujuan hitam putih, tidak terbatas jam. Keudéh, Pak Geuchik, kajak rumoh lôn lé, keudéh lé. Keudéh, jak. Keudéh, kajak ulèe, wisata. Ka peuleupi ulèe, ka peucubek kapoh peurumoh keu beurangga ho. Best. Keu nyoe pala, Pak Geuchik. Ya ampun. Atau paling kurang tacok peurumoh taba ju keudéh. Seungab. Ha, ni karena saboh kreueh saboh lembut. Na ureueng peudamé. Tapi ci meukawen agam ngon agam lagèe-lagèe lawét nyoe. Nyoe lawét nyoe ka meulayi meukawen agam ngon agam. Ci neu-eu teuk meunyoe kejadian lam gampông nyoe. Nyang saboh agam ureueng Cakeueng, pekerjaan dari RBT. Saboh teuk ureueng Lam Rabo, pekerjaan EU. Meukawen dua keu sabe-sabe hana paih keu meusti tapeugah. Hai hana paih keureuja bacut. Meukawen dua keu ban geuwoe paih po sa ban dua geuwoe. Saboh dari RBT, saboh EU. Ka hana soe peuduek bu. Geukheun lé ureueng nyang woe EU, peuduek bu kah. Geutôi lé ureueng dari RBT, kèe rab maté ureueng dari RBT, uroe ku tuwöm. Apa duek bu ikah, geutôi lé awak Lam Rabo, kèe 30 bak, kèe bak ureueng nyoe rata sel lidah ku. Apa duek ikah, hana meusoe peuduek bu nyan. Tapi meunyoe agam saboh inong saboh, jeuet takheun gata inong tugaih peuduek bu nyoe peue takheun? Takheun gata inong, geutôi dara deh, oh, bèk kapinai inong kèe, kèe agam, geutôi jih luweue kan? Tapi agam. Hana jeuet keu bu nyan. Meunyoe ban dua jeuet keurati lom, geurudum, geurudum, bum, lé dua, geutôi peublah. Keu imum. Geujak keu imum, sabar, sabar, sabar. Ban dua agam iman keu imum, ilhat ju balabang nyan. Meugantung keu imum bajèe jah nyan. Keu imum peutreun, peutreun, hana peutreun. Lé kamoe meulhö baru peutreun. Geujak bak geuchik, ho, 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 saba, saba, tung, misoh bak geuchik. Imat bak geuchik dua-dua, rak jeunila, bum, meuluwah, cok bak geuchik. Ha, ni, hana soe peudamé. Kecuali bak geuchik hukôm nyang meukawen ngon agam, ngon agam nyang keu AK-47, ju saya temong, brrr, tembak aju. Maté bandua, aman. Ha, ni. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Allah ka lheueh geuatô. Watèe tameukawen agam saboh ngon inong saboh lahé aneuk. Watèe lahé aneuk, itu penerus generasi. Meunyoe lahé ureueng Islam sabe-sabe lahé ureueng Islam, donya trép kiamat. Ubena teungku-teungku geuceurita donya ka toe kiamat, donya ka toe kiamat, na tanda-tanda, 10 boh tanda donya ka toe kiamat. Keu nyan sering neudeungoe dakwah. Geutanyong lé sidroe ureueng nyang batat, "Teungku, 10 boh tanda, meu-20 pih ka na, u ka abéh ubena tanda, pajan kiamat, Teungku?" Teungku-teungku pih keuneuk geujaweueb, "Hom, hana tujan." Itu sebelah sana ada parkiran lagi. Nyan tanda-tanda. Nan tujan kiamat. Oh, berarti mas. Nyoe tanda-tanda ka dideungoe bak teungku laén. Tapi kiamat nan tujan. Donya nyoe barô kiamat. Watèe lam donya nyoe hana lé ureueng kheun Allah. Meusé lam donya nyoe hana lé ureueng kheun Allah, nyan kiamat donya. Maka Allah Taala geupeugöt mata uroe, geutanyoe teugantueng seumayang bak mata uroe nyan, leuhô asa kan bak mata uroe, ilôp mata uroe, meugeusé mata uroe kan, iteubiet mata uroe. Nyan mata uroe nyang ijak nyan teungku tidak ada satu detik pun dia tidak tanpa waktu. Dia ijak meunoe teungku. Makna jih hana watèe, hana watèe seumayang. Nyoe meusti leuhô inoe, gusap leuhô nyang ijak aju, meusti leuhô bak tanyoe. Dah leuhô bak tanyoe. Ijak mata uroe keudéh. Tanyoe kan ka abéh leuhô. Tanyoe asa, nyan leuhô bak gob. Tanyoe asa, berarti seumayang lom inoe. Idéh ureueng seumayang cit leuhô. Ijak aju keudéh, mugreb. Ureueng asa nyoe ka itamong mugreb. Nyan meunan. Jadi tamong aju mata uroe keudéh. Mugreb inoe, isya idéh. Isya inoe, suboh idéh. Suboh idéh, ka leuhô idéh. Nyan meunan teungku. Di lam donya nyoe hana putôh ureueng seumayang nyoe. Ha, sabe-sabe ureueng seumayang. Nyoe mantong ureueng seumayang. Nyoe bak tanyoe inoe peue isya, bak gob mantong leuhô. Ha, meunan. Di ureueng seumayang sabe-sabe. Maka lam donya nyoe sabe na ureueng kheun Allah. Pajan kiamat, na saboh watèe geupeugah lé Allah, ureueng meusigoe hana ikheun Allah. Meunyoe neuneuk kiamat, meusti neuneuk pakat beukiamat laju kan? Neuneuk pakat, neutelepon bak saboh donya uroe nyoe, neuku neupakat bèk kheun Allah, meusidroe neueu nyoe kiamat malam nyoe. Ci mupakat mandum. Bèk lé takheun Allah. Saban lagèe Ka'bah nyan. Ka'bah nyan teungku sabe-sabe na ureueng tawaf. Sabe-sabe ureueng tawaf. Nyan hana putôh ureueng tawaf nyan. Kita sudahi dulu ya live-nya, teman-teman. Nanti semoga ada kesempatan untuk berjumpa kembali. Watèe ureueng seumayang bak sagoe Ka'bah, kai piôh ureueng. Dalam kesempatan yang indah. Jadi watèe ka putôh mandum malaikat hana lé geutawaf, ureueng hana tawaf, artinya ureueng hana lé kheun nan Allah. Watèe nyan keu kiamat tu, meunyoe meunan ngon lahé ureueng Islam seumaken memperpanjang trép kiamat donya. Nyoe keuh tujuan sebuah perkawinan bukan Allah. Jadi ukeue nyang keumeunai peugah cara lé manusia. Jadi watèe hana lé meukawen agam ngon inong, jadi meukawen di agam ngon agam kan ka hana lé ureueng dudoe. Pane lahé ureueng man. Boh agam ngon agam meukawen, watèe nyoe peugah nyang ka keu malam tarah-tarah geucangkôi bak iduek. Oh, lé masalah duri. Meusti inong ngon inong meukawen. Mata keuneuk peugah. Ramah-ramah peuli ang bak geuduek. Tenan, yes. Seperti itu. Hana mungken lahé ureuëng nyan. Jadi nyoe kan, nyoe kan ka leumah akai agam ngon agam kawen inong ngon inong. Ukeue, Terima kasih. Ukeue untuk meuthon-thon ukeue leumah akai lom. Ureuëng agam benci cit ureuëng agam. Hai boleh tapi agam. Cina pakon meukawen agam ngon agam. Karena hai inong inong ni. Ureuëng inong pakon meukawen sampai-sampai inong. Karena ka trauma ngon ureuëng agam. Jadi meukawen di inong inong, agam ngon agam. Ukeue ureuëng agam hai lé ureuëng agam. Ureuëng inong hai ureuëng agam. Ureuëng inong pih lagée nyan. Akhirnya leumah akai bak manusia meukawen ngon binatang. Nyan kan tu. Jadi leumah akai. Jadi nyang kafé-kafé meukawen ngon asèe. Nyang inong meukawen ngon asèe agam. Nyang agam meukawen ngon asèe inong. Uroe nyoe malah di luwa nanggroe ka na seubuah boneka mirip manusia. Boneka mirip manusia, tacukéh mèk-mèk, mèk-mèk. Bisa main mata dan sebagainya, dan bisa diajak bersetubuh. Bersetubuh lagée manusia. Nyan kan kam laén. Nyang ngon robot dipeugah. Ngon robot. Jadi ureuëng ukeue hana lé meukawen ngon manusia, meukawen ngon robot. Nyang ngon robot laju. Jadi mulus, dumpeue, hana karu ngon robot. Nah, hana klik-klik dan sebagainya. Nyang meunan kai peugah, ukeue tanyoe lagée nyan guna. Ngon robot meukawen ngon binatang. Di tanyoe nyang tinggai di Cageueng hana tameukawen ngon asèe, sebab tanyoe seudang meukawen ngon leumo. Nyan keuh barô seunang leumo, teungku, kai teumeudeh dan teumeuripèk. Nyang meukawen ngon kaméng malam bak peudeh basé leupie that, ikeu lé kaméng, hai, basé bak leupie that. Mangkiban cit taéh laweue, ya. Aku éh laweue uroe. Ha, trok bak keunan bangai ureuëng. Ha, maka ka geuulang lé Allah ka. Sini lom, lôn ulang keunoe ata jahiliyah. Masa jahiliyah iseumah patong beurhala. Ya. Ya, ka lôn peugah keunoe kan? Iseumah patong. Uroe nyoe patong nyan ka ipeugah keunoe. Watée malam lahé Nabi, 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah, Lata ngon Uzza, ngon Uzza, hanco dum patong meusintong nyang kafé seumbah, neubi lé Allah hanco binasa. 360 boh patong, watée lahé Nabi reubah patong. Uroe nyoe hai beudôh lom. Meunyoe neujak keudeh lewat gampông lôn Aceh Teumieng, ban neujak keudeh perbatasan Sumatera Utara, nyan cit neueu kanto-kanto, ikeu kanto, boh kanto polisi, ka teudong patong, ha. Bak binéh jalan nyang model tunyok meunan. Nyang model tunyok keudeh, nyang model bunoe, idong ngon peurumoh, patong. Igoe u timu keudeh patong bak binéh jalan. Itanyoe di Aceh uroe nyoe cit neujak keunan lom-lom meuseujid raya, neupeuriksa lam keudè, lam toko cit neueu dum patong. Ureuëng Meukah uroe nyoe geupeudong patong lam toko. Padahai ka geupeugah lé Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah." Han geutamong malaikat rahmat rumoh nyang na patong dan rumoh nyang na asèe. Rumoh na asèe dan rumoh ngon na patong, han geutamong malaikat. Nyang meukat di Aceh nyoe nyang meukat bajèe meukat ija, kon umat Muhammad. Ha, meunyoe meunan hana geutamong lé malaikat. Aci neueu lam toko uroe nyoe nyang teudong laén nyang kai pakai jilbab. Peue di ureuëng meukat nyan ma dia. Nyang agam-agam ka keunong bajèe li, luweue li ka teudong, pakai bajèe oblong, pakai topi lom. Anu, peue beukah bak patong. Meusti ka tanyong bak ureuëng meukat keupeue neupeusok bajèe bak patong. Nak bagah lagot teungku kon. Nyang kon. Ijih meunyoe barang lagot, adak hana tapeusok bak patong teutap lagot. Hana beutôi? Malam nyoe lôn buktikan. Nyoe droeneuh nyang ka trok malam nyoe, nyoe ka prek sa ureuëng malam nyoe nyang deungoe dakwah nyoe, tapeugah bèk le, bèk tapeugah siribèe. 500 keunan. 500 droeneuh nyang ka trok keunoe lôn tanyong na neusok lima kolor. Nah. Ha. Meunyoe tapeuriksa lam kawan nyoe, takheun dua droe nyang hana sôk kolor. Karena mungkin leulah pha tu kan. Ha. Meunyoe meunan, bukan cukup ramé ureuëng sôk lima kolor. Ya kan? 498 droe pakai lima kolor. Lôn tanyong, si lima kolor nyan na pernah ipeusok bak patong bak toko? Hana, tapi pakai lagoe. Ya kan? Ya kan? Pakai lagoe lima kolor, sedangkan hana ipeusok bak patong. Ureueng inong hana ipeusoh, mereka hana juga droeneuh isoh bajèe kutang, tapi pakon neupakèk bajèe kutang? Ijih barang lagot Teungku meunyoe takeubah beurangkapat jih takeubah, meunyoe ata lagot jak mita lé ureueng. Nyoe contoh, sabu-sabu ngon ganja na tom pernah meukat bak toko. Karena mengetahui. Hana, tapi ata lagot. Ureueng meukat jimeusom lom, tapi di ureueng bloe jak mita lagèe pot. Ipeulisi jilét di ureueng meukat, teutap meukat. Dan meunyoe meunan barang lagot, adak tasom pih lagot. Meunyoe geukheun lé ureueng Aceh jameun, meuh, meunyoe nyang namanya meuh, lam WC takeubah teutap meuh. Tapi ék, ulèe ék, tacok tatiek lam peutoe kaca, lam toko teutap ék. Diantisipasi. Meunyoe meunan ata gèt, barang kaho tabah teutap gèt. Ata brôk, barang kaho tabah teutap brôk. Nah, meunyoe meunan toko-toko ureueng Aceh uroe nyoe ka geupeudong patong dum. Nyang ukeue tinggai puta keue dalam seumah. Nyan ka mulai, ka mulai. Meunyoe meunan jahiliyah nyoe geuulang, geureli lé Allah. Ka, keuneuk lom. Jahiliyah ipoh aneuk miet Teungku ban lahé, syab lahé, bayeue inong ipoh. Aneuk agam hana ipoh. Ha, aci neueu uroe nyoe. Soe paléh jahiliyah ngon geutanyoe uroe nyoe? Uroe nyoe Teungku, aneuk lam kandongan ka diaborsi. Lam kandongan, jahiliyah teuka lahé, nyoe ka lam lahé ka ipoh. Jahiliyah ipoh aneuk inong, uroe nyoe inong agam ipoh. Aci neueu bak TV Teungku, aneuk manyak uroe nyoe BBO aneuk miet. Taloe pusat sidupa panyang, lam tong broh iti. Mas, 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 mas. Lam lueng iti. Lam septic tank, lam WC seumpom aneuk miet. Balah, masya Allah. Nyan keujam that geutanyoe ngon jahiliyah. Maka lôn tanyong, na paléh jahiliyah, na brôk jahiliyah. Hana paléh geutanyoe. Di Jawa uroe nyoe Teungku dumpeue jeuet keu makanan. Uleue, uleue ipajoh, buaya, buaya ipeugah keu saté. Buaya keu saté ipeugah. Meunyoe jameun tajak u krueng yo teuka buya, nyoe uroe nyoe buya ka yo keu nyoe ni doh jak yo keu saté ipeugah. Yo ponakanku papat sih. Cuma aku seh nom sa. Meuruwa, meuruwa ipeugah keu saté, meuruwa pajoh, uleue pajoh, alasan bak ureueng gèt that keu ubat kulét. Ubat nyang paleng gèt Allah neupeugah, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa." Quran itu obat. Macam apakah hana jeuet ubat? Hana beutôi jak Quran. Han tatem amalkan lé Al-Quran. Tilawat, tilawat jeuet ubat. Tilawat jeuet ubat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Neupeugah até lôn, ya Allah, beujeuet ubat. Wa afiyatil ajsadi wa syifaiha. Neupeugah beujeuet keu puléh tuboh. Wa nuril absari, neupeutrang mata lôn, ya Allah. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Tilawat jeuet keu ubat. Tapi tanyoe han tapeudeh leubeh yakin keu meuruwa ubat. Pane nyoe? Até na nyang peugah lom até dam nyang teupeugah nyang ék tapajoh nyang ubat dah, jibeuh geuh. Main cinta kaki si nonton. Allah Taala bak barang hareuem hana geupeugah ubat inan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, di Jawa uroe nyoe dumpeue pajoh nyang keu nyang ya geutanyoe ukeue aneuk miet ban lahé tek-tek keu makanan peugah. Uroe nyoe tikoh keu bakso peugah. Uroe teuh aneuk miet ubak-ubak nyan keu toki peugah. Geuseuôt lé sidroe ureueng hana mungken Teungku manusia ipajoh. Soe peugah hana mungken nyang ka lheueh ipajoh na lagèe. Na teuingat neuceurita Sumanto bak TV. Sumanto manyét nyang ka dua uroe itanom ikueh ipeugah keu sôk ipajoh. Dum manyét raya ipajoh pulang malam ni. Malah uroe nyoe di Cina na lôn deungoe bak media sosial, di Cina aneuk miet keu sôk ipeugah. Namanya ban lahé nyang keu sôk. Dengan alasan menambah hormon macam tu, menambah, macam-macam lah. Nyang kon, nyang kon. Iki multimedia pro mesti kan. Nyang meunan jahiliyah uroe nyoe leubeh paléh daripada jahiliyah. Mabök uroe nyoe. Meunyoe mabök uroe nyoe di Aceh luar biasa. Uroe nyoe ka mulai terang-terangan mabök. Ci neueu neutamong lam gampông, neueu rumoh ubé raya rumoh. Tatanyong seupa rumoh nyan, pasti jawaban ureueng rumoh toke sabu-sabu. Geujaweueb lé ureueng rumoh, rumoh pejabat. Pejabat hana ilhab geupeugah rumoh lam gampông. Tapi nonton. Di pejabat lam gampông jeuet keu pejabat geupeugah rumoh lam kota. Atau paleng kureueng pejabat Aceh hana teumpat peugah inoe, u Medan geupeugah rumoh, hana geupeugah lam gampông. Inoe lam gampông ubé raya rumoh, trok lhèe tingkat rumoh. Pageue pakai rumoh, seupa rumoh. Ijih biasa meunyoe rumoh ureueng gampông meunoe jih, rumoh ureueng gampông meunoe geupeugah rumoh ilèe, le rumoh hana le pageue. Aku tahu marah ni. Le pintoe, hana le jeundela. Nyan jeundela geujipék-jipék kayèe ju, meunan bapeuen atau plastik, ka geuwoe ju. Tatanyong hana le jeundela kah? Alah, dang-dang Teungku. Nyan dang-dang nyan jiteumeung maté po-po hana le jeundela. Tergantung sampean ambek. Sampean tugasnya dengan apa? Uroe nyoe rumoh ngon pageue meusigoe. Rumoh ipeugah, awai ngon pageue ngon rumoh. Nyan asli ata awak nyan jua meuka kulkas. Awak kan lebu-lebu awak lebi. Aku manut. Meuka geng kulkas. Oh, dedean. Dedean. Maka mabök di Aceh uroe nyoe ka mulai terang-terangan. Malah na nyang galon-galon, na nyang galon. Daleh nyoe lé kon, tapi ubak galon raya that galon nyoe. Ijaweueb galon awak nyan. Teupo, ata geng tebu-tebu. Langsung jlek tidur lagi. Na nyang toko bibir raya nyan teupo, nyan cit tebu nyan. Meunyoe meunan ka trok ulang. Ah, buka. Alèh nyan jahiliyah ipeurkosa ureueng lam kawan ramé. Uroe nyoe ka trok peugalom. Ka. Ureueng song itong, Mas. Nek luwan ni wes. Aci neu uroe nyoe. Itanyoe tapike zina nyan, nyoe lakèe meu'ah. Zina kemaluan dengan kemaluan. Itu zina. Nyan tapike lé tanyoe. Tapi dalam agama Teungku, jaroe nyoe meuzina. Nyoe jaroe nyoe meusti tamumat-mat, tamat jaroe, tamat aneuk inong gob, taramah-ramah, tagusuk-gusuk aneuk inong gob, nyoe zina jaroe. Idong ngon idong meucom-com, zina idong. Punyueng ngon punyueng, pupak punyueng, zina punyueng. Dia mawon, Mas. Tuboh ngon tuboh nyoe imeuzina. Meunyoe meunan, zina itu tidak mesti kemaluan. Loh, biasanya sampai itu cerita, Mas. Mas Adit, Mas Adit. Ateueh jalan, aneuk inong iwa aneuk agam, ya, meunoe iwa, jaroe mupalét, meunyoe tapleuh ngon uci Inggréh tapleuh. Pertanyaannya, apakah mereka bukan berzina? Sakét, Mbak Indah. Aneuk inong uroe nyoe Teungku nyang meunan iwa, aneuk agam rapat le, rapat. Nyoe bak jaroe Teungku, apé saboh nyan, apé rukon iman nyang ketujoh. Tiga, nyang keulhèe dua gigi. Meunyoe na iba ija sawak, itôb muka. Ha, ya, model bak jalan itôb muka. Sebab watèe itôb muka, nyan ka gadôh malèe, malèe bak muka iduek. Lagèe ureueng toh èk binéh panté keunan. Ureueng toh èk binéh pasi jameun ban geujak beungoh geu-eu hana ureueng bak binéh laôt, geutarek jakrong sam geutôb muka punggong deuh-deuh. Geujak ureueng laén geu-eu soe nyang meusoe ka geujak ureueng laén lom. Aku paléng-paléng geu-eu èk sagai. Nah, ureueng nyoe nyang keumeunan bak awak inong. Itôb ju muka Teungku, icrup ateueh aneuk agam. Ipo agam pi peutheun lagèe keubiri kap lagèe ju. Ora, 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 ora. Ya. Kau nonton story. Nyoe fenomena Aceh uroe nyoe. Di aneuk inong nyang jaroe arak uneun bak HP, jaroe arak wie Teungku nyang iék keudeh ateueh bahô aneuk agam lewat. Geutak panyang beko, beko, beko. Ya, jalan-jalan. Paket rayeuk paket dah. Ladôm saboh macam rakyuk, keudeh rakyuk beutien agam nyang meuputa, jaroe keudeh lam tangki minyeuk keudeh jaroe. Usop liburan ke sekolah. Amin. Nyan sama-sama paléh. Ramai ikut wisata. Nyan meusti tapeugah ceurita nyan, na aneuk agam nyan lam kawan nyoe ikhém cit, padahai jih pih bubuet. Hai surak lom, oh, padahai cit buet jih. Nyan fenomena Aceh uroe nyoe. Berarti teungoh meuzina awak nyan. Malah uroe nyoe nyang aneh-aneh tateumeung, nyang aneh-aneh. Malah na nyang tadeungoe bak hotel, na nyang pernah kejadian iteumeung bak dua droe ureueng inong. Lhèe droe ureueng agam. Lam hotel. Bolah gampang, Mas. Alèh nyan nyang model meukelompok ka daerah Lhokseumawe na nyang iteumeung meukelompok lam hotel. Ha, nyan keu ka trok saboh-saboh. Uroe nyan kan daerah Aceh Utara na bak saboh meuseujid bak binéh gampông, bak binéh gampông di daerah Padang Kasab, daerah Toe Jeunieb. Tapi kon ureueng gampông nyan bèk salah, kon ureueng gampông nyan, ureueng gampông laén. Lam WC meuseujid meuzina, aneuk miet SMP. Lam WC teuma. Di Langsa pernah ikeue meuseujid lam moto, nunggu ipeudong moto meuzina. Keu jak seumayang, ya seumayang laén awaknyan jak tawaf inan. Nyan keu ka trok, keu ka trok. Bak jalan macam. Nyoe kheueh geuulang lé Allah, geuulang. Mabök, membunuh macam, ubena nyang ka geubi jameun-jameun, geureli keumbali lé Allah. Abdullah ayah Nabi nyang peureulèe lôn keumeung peugah, nyang keu lam kawan nyang laén. Tapi hana rôh. Meuzina hana rôh, poh gob hana rôh, meujudi hana rôh, sapeue hana rôh. Karena beliau saleh, maka Allah Taala geukirém-lah sidroe ureueng inong nyang saleh. Rupanya udép geutanyoe peureuséh that ureueng keumawe. Na tom neueu ureueng keumawe mi? Keunoe neueu nyang keu kawé. Ya kan? Aci neueu tanyoe keumawe, Teungku. Tanyoe keumawe nyang taharapkan eungkôt nyang ikab nyan, Teungku, kan meunurot bangkai bak tanyoe. Sidroe ureuëng geukeumawe eungkôt krup lam blang lam paya. Eungkôt krup. Eungkôt krup nyan na tom neueu bek pingan nyoe raya. Hana kan? Siteungoh kilo raya eungkôt krup na tom neueu. Hana, eungkôt krup lhèe neuk aneuk jaroe. Meunyoe lhèe neuk aneuk jaroe, Teungku, kareuna jih ubeuet, maka kawé ubeuet, beuneung ubeuet, mata ubeuet, eumpeuen jih pih ubeuet. Pat taboh keu eumpeuen? Tiang atau seurabé, ya. Kadang taboh ada dak na hai baju. Meunyoe meunan, ubeuet mata, ubeuet eumpeuen, nyoe pangkai. Pangkai ubeuet, maka ikab eungkôt ubeuet. Soalnya menurut pangkai. Ka, sidroe ureuëng geukawe eungkôt bacé. Eungkôt bacé ubé sapai aneuk miet, kareuna jih rayeuk bacut, maka geupeurayeuk mata. Watèe geupeurayeuk mata, geupeurayeuk eumpeuen. Watèe keu eumpeuen, cangguek. Meunyoe bacé jih hana rayeuk, berarti cangguek jih hana rayeuk. Berarti cangguek jih sekitar tamat-tamat SMP lah. Meunyoe bacé jih raya, nyan cangguek jih ka keu cangguek purèt, doson cangguek. Ya kan? Menurut nyang tapeureulèe, ka keuneuk. Sidroe ureuëng geukeumawe lam laôt. Geukawe lam laôt nyan geukawe eungkôt yèe. Eungkôt yèe nyan raya-raya. Kareuna eungkôt jih raya, maka mata jih raya. Kareuna mata jih raya, eumpeuen pih raya, watèe keu eumpeuen, surèe. Paa la raya geuboh keu eumpeuen yèe ka. Sidroe ureuëng niet geubeutôi, buet geusalah. Nyoe hana trok. Contoh, geukawe ubé raya, mata kawe ubé raya, geucok pliek. Pliek, ibu tahu pliek? Geucok pliek, geuramah, geubalot mata kawe, geuneuk kawe eungkôt yèe. Geudang bak binéh panté, geuhapit mata kawe, geuhapit, geubalek keu lam uteuen geutik. Lam uteuen geutik, pliek keu eumpeuen, ikab yèe. Peue cit ikab? Bui beutôi. Oke, siap, Mas. Meunyoe meunan salah alamat. Oke, Mas, siap. Niet geubeutôi, tapi buet geusalah. Nyoe keu ureuëng Islam uroe nyoe. Sun, sun. Itanyoe uroe nyoe meusti lôn tanyong bak droeneuh, pasti jawaban droeneuh saban lagèe maksud lôn. Hai, lôn tanyong bak droeneuh mandum. Na peureulèe aneuk beusaleh? Tan jih lôn teupeue. Itanyoe aneuk beusaleh, meulintèe teuh beusaleh, beugèt, beumaju, Islam beumaju, agama Islam beumaju di Aceh. Mandum peureulèe meunan. Tapi aneuk han tajok bak peue, saleh. Tacok aneuk tajok bak bengkel, bak dor sumir, tawoe rumoh dan doa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, asai dia Maulana Nabi aneuk lôn, ya Allah, beujeuet keu imum, kai maté lôn bak dor sumir, jeuet keu imum." Ijih tameudoa meunyoe hana cocok ngon buet, han geupeutrön lé Allah. Ijih meunoe tameudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, aneuk lôn bak dor sumir, teuh maté lôn, beu keu siram lôn ngon silang nyang tiga." Nyang meunan doa. Jinoe Islam beumaju, aneuk bak sikula mandum laju. Aci neupeuriksa di Banda Aceh nyoe ureuëng jak kuliah ngon ureuëng jak beuet sormé. Kita nyoe ban taeu aneuk lagak bacut, gleh bacut, tari bacut, siap, bak akbar. Bak eu adoe jih lagak lom, bak akbit. Saboh tu lagak lom, bak politeknik. Atau inoe bak IAIN, dak keubah geude kan? Ha, bang eu saboh tu rumoh itam keng, oh, keriting, iga bokir. Tinggi-tinggi 8.000. Ijak u likot, ijak u keue, yurah pinang 7.000. Balek-balek. Geukheun lé ayah, ya jok bak beuet saboh bak dayah. Maju je lah. Di teungku jangankan keuneuk seumeubeuet, meugeue jih han selera. Di teungku kuku bima pakai boh manok geujép han selera teungku. Pakon bak rumoh sikula teuh taeu dosen-dosen uma ujeuen hadir teungku. Ujeuen, lam ujeuen geujak. Rupanya teungku meunoe, lôn jawaban jih ka lôn tu'oh. Lôn nyoe malam nyoe teungku, jangankan neuneuk mita ijazah kuliah atau ijazah SMA lôn, lôn SMP hana ijazah. Pakon? Hana kujak sikula. Lôn SMP hana kujak sikula. Neujak u gampông lôn, jak tanyong, neutanyong bak guru-guru teuh SMP na kujak lôn, meusi lôn, lôn na lôn jak sikula di SMP meungaku guru 20 juta lôn bayeue keudroe. Ubena péng kupeusapat bak dakwah. Hana kujak sikula lôn. Tapi lôn hana lôn jak sikula, rata rumoh sikula diundang lôn. Padahai lôn hana undang awak rumoh sikula keu rumoh lôn. Lam Maulud Barosa bak SMA 2 di Lhokseumawe lôn pidato. Alèh nyan bak Fakultas Al Muslim di Matang lôn pidato lam Maulud Barosa. Lôn diundang lé awak sikula. Lôn awaknyan undang rumoh lôn. Watèe lôn jak bak kuliah lôn kalon, lôn kalon aneuk miet kuliah, ma geutat gleh, gleh geutat ramé. Aneuk inong tari-tari dum bak kuliah. Oh, teuingat lôn patôt keu dosen-dosen jimot that jak mengajar. Ujeuen-ujeuen geujak. I kamoe bak dayah jangankan ujeuen, reudôk bak dayah. Ban taeu teubalai syam, lagèe loudspeaker hi. Al-awamilu fin nahwi mi'atun, lapan thôn lagi nyang pai. Soe nyang ka ilham? Oh, berarti kenal. Sampean kenal. Nyang keucil uroe nyoe dak meudeh meunan. Duh, duh, duh. Dak meudeh meunyoe peureulèe beumaju agama, taeu aneuk nyang gleh-gleh, nyang tari-tari, teungku bèk that takarat bak donya. Tacok jui, tapasoe lagèe ureueng keumawe bunoe, tabungkot beugöt, ikap eungkot göt. Hi, tatiek keudeh, bak ulèe titi. Ui, keudeh, teulimu. Hu Lamno, atau hu Samalanga. Ideh, teungku takawe, ya, tatambah. Na meunam thôn tatarek lé sigoe takareuet, tatanyong bak aneuk miet kiban nyan. Biasa, ya. Beukitab ka kabeuet nyan. Mahli, ya, ya. Oh. Na ureueng lakèe-lakèe kah, ya? Hana, ya. Tiga lagi kah, jak lom. Kana meulapan thôn ideh, hui woe aneuk ayang. Kiban nyan? Teungku cit, ya. Teungku tu, ya. Teungku nyang seumeubeuet-seumeubeuet lôn nyang glah tujoh nyan. Ma pakon nyan, jak lagèe meukawen ngon lôn ka ikap ngon Allah, Allah, Allah. Goh beungi tu, goh beungi mancing des. Teuma trép ka ikap goh ka lapan thôn teungku, ijih eungkot meunyoe meuhai ngon mangat trép ikap. Walah. Berarti nek gawe eungkot sinematik kan ya, teungku kan berarti gawe di gom maju ji. Oh. Salah-salah payah tacok eungkot di ureueng-ureueng leubeh nyoe deh, ka teuka uroe baru ikap. Ureueng keumawe lam laôt nyang eungkot meuhai-meuhai teungku nyan trép ikap. Meunyoe eungkot teumilang eungkot keurapée nyan payah ikap, payah theun tawöt. Meunyoe lom bak laôt payah tatheun rawée, payah tatheun macam-macam tu. Baru ikap. Alèh nyan bak ikap eungkot raya nyan kan khum ikap, tacok talambong ju kon. Khum ikap, tapeutheun lé. Itarek keuneuk, hui, bapung jih, hai lakée beuneung. Lantoe ikheun lé eungkot tau beuneung jok, jok, jok. Peutheun lé lom, ikheun lom, beuneung lom, hai, ujok lom. Ha, meunan. Jadi soe trép keudeh, ka abéh beuneung-beuneung, na nyang modal maté lakée, lom hai beuneung. Hana lé beuneung. Meunyoe hana beuneung, jreget. Cok ikat jreget, tiek jreget. Kai baplueng-baplueng mata boh nyan, ka leumoh hai siap, baru tatarék bacut-bacut. Ya, nyup-nyup, tapeuratai sabab langgôt lah, yuk. Ha, kan? Nyang ureueng keumawe. Nyang beucocok ngon cerita Melayu. Cocok ngon video. Nyoe peugah moto, moto peugah nyoe bot. Eungkot raya teungku watée ka trok nyan, payah tapok, sab, tapeuék watée. Nyan payah ikap. Na lagée nyang mangat ikap teungku, bak binéh nyang bak ikat-ikat bot, keunan bak idong nyan, bak TPI nyan, ban tatik ikap cit nyan suiek. Suiek nyan ék keumpeuen. Jih catoh ék mantong pih jak yak teugom nyan. Ha, meunyoe meunan tanyoe nyang lagée nyan tapeugah até, "Alhamdulillah, teungku ingat lôn kana ureueng lakée, tamat SMP kana ureueng lakée." Pane ureueng lakée, ureueng sampai rumoh suiek nyan. Ék keumpeuen. Nyang keujeuet maka nyang buet Tuhan. Jipayah ikap, hai ikap barang kaho. Meunyoe meunan ho aneuk inong. Keunoe eu. Hai. Sidroe aneuk inong teungku bak HP ipeugét bak Facebook. Ituléh bak Facebook, "Bekerja di PT mencari cinta sejati." Misal, cewek tahu kocek. Kocek, tahu kocek. Nah, nyang tuléh lom, "Bekerja di PT mencari ridha Allah." Ituléh lom, nah, ituléh lom kan, bak status ituléh. Mendambakan seorang suami yang bisa menjadi imam dalam hidupku, bisa membimbingku dunia dan akhirat. Gendut. Nyan ata bak Facebook nyan, peue nyang ka ituléh nyan kon meudum nyan. Kon. Kon. Ituléh jeuet barangkapeue, "Aku hanya pulan, hanya pulan mukaku, tidak kunampakkan, hanya untuk suamiku," meunan telepon lé gob, ico cit. Jadi kon nyan. Hanya fatamorgana sebagai lipstik mantong, ituléh mantong kata-kata indah, hanya mencari ridha Allah. Lebuh. Ladôm kan, aneuk inong. Watèe buleuen puasa nyan iba HP bak seumayang tarawih, tu bak seumayang tarawih, got lé seumayang jifoto ai, selfie, cret. Kirém teuh, "Nikmat banget sholat malam ini." Punggong. Iki terakhir lagi. Iki pengen nyantai lagi. Ikamoe ka meudang-dang imum ipak likot hai keu, nyang peugah-peugah. Terus. Nyang nyan peugah, "Nikmat banget, ini baru pulang tarawih, nikmat banget. Terasa ibadat." Oke. Ini namanya mancing. Ini so mancing. Iji lakoe saleh, ka deungoe hai nong hai. Lakoe saleh hana geukeubah bak Facebook itu ha. Lakoe saleh geukeubah bak dayah. Oh. Inong salehah hana geukeubah bak Facebook itu han. Orang kias. Masalah dia news di pucu kias. Kubu pada pura. Mancing iwak be. Mancing yang terbang. Iji lakoe saleh teuh mugreb keu bak Facebook. Lakoe saleh teuh mugreb. Lakoe saleh teuh mugreb di meulasah. Nyan Isya di meulasah, Suboh di meulasah. Nyan hai lakoe saleh teuh mugreb. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teukeudi hana geujak seumayang di rumoh, ka siap. Nyan lakoe saleh, ka siap. Keunong bajèe tuluk beulanga, jakrong tuluk kanan. Di rumoh gob, teungku, gob raya rumoh. Tanyoe hana beureuti raya that rumoh. Rumoh bantuan tsunami. Kama 3 meter kali 3 meter seungoh. Di tapeuduek teumpat éh ngon lemari, pintoe hana jibuka, payah teubiet lam jeundela. Di rumoh gob, ileuh ambal. Yum ambal 2 juta 700 siôn. Rumoh ureueng kaya. Tanyoe tidak mesti ambal. Tabloe plastik hitam 2700 meter. Kan 700 siujong. Tanyoe 7 meter tabloe leubeh plastik jipeugah palang mon lam mata. Tergantung tujuan, kan? Ya kan? Tergantung tujuan. Tapi lakoe nyang seumayang, nyang ka siap, geukheun bak peurumoh, ho teuh. Nyang pat lom, bak mon. Peue tapeugah? Teungoh peuti seumayang. Bagah-bagah teuh jamaah, jamaah. Ngat le pahala. Nggét, neupreh, ya. Beudang peurumoh geutamong ju geudang di likot lakoe, pakai jak teuleukum. Teungoh pakai jak teuleukum, lakoe nyang saleh, syah ka geudang, geubalek keu roh, geubuta keu kalau likot. Keupeue geu-eu likot, geu-eu teumuka peurumoh. Ladôm na ureueng inong watèe geu-eu lé lakoe, geutreuk muka-muka, geukheun meunan, "Peue jadi keunong malèe gak-gak?" 26 kurangi 1. Bukan. Ka siap mandum geu-eu ateueh peurumoh, kadang na ôk nyang iteubiet, bèk sampai bateue seumayang, bèk teubuka aurat. Yang mau piknik. Ka siap mandum aneuk miet ramé teungku, nyang tanyoe-tanyoe nyang na keumudahan neubi lé Allah, kadang na aneuk miet di kancé Chevrolet. Dengan Dieng, Jogja, Gunung Kidul. Ya, lakoe dang minum. Allahu Akbar. Peurumoh rakwi. Allahu Akbar. Saya pikir nunggu lu. Aneuk miet teungku ramé, aneuk miet keu macam model nyang saboh khusyuk that. Allahu Akbar. Mari kita lurus. Nah, saboh Allahu Akbar. Saboh Allahu Akbar. Nyang ubit Allahu Akbar. Ramé, ramé. Yes, aku dah. Lakoe baca Fatihah. Nyoe lakoe saleh, nyoe kon bak Facebook. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waladdallin. Artinya singkat. Hai nanti baca ali ya. Turut ikut. Amin. Peurumoh samping. Amin. Baca ayat di lakoe. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. تؤتي أكلها كل حين بإذن بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. الله أكبر. الله أكبر. Demi Allah, Allahu Akbar. Habéh seumayang meulaweuet sallallahu alaihi wasallam macam, beudôh peurumoh nyang salihah, nyoe keu peurumoh salihah. Beudôh ngon ija teuleukom mantong ngon ija krong laju siap geurukhum geuteugom bak tu'oh lakoe geucub. Oh, tu'oh lakoe nyoe pai aku. Peumeu'ah dosa lôn. Lahé batén donya akhirat. Seulama geutanyoe na beureumoh tangga dua. Le that rintangan dan halangan nyang tanyoe hadapi. Seulama 12 thon ka tameurumoh tangga. 12 droe ka aneuk miet. Pakon? Hah? Elen, na salah, ha? Selek. Hanjeuet teuma 12 thon, 12 thon. Hai na ureueng 40 thon meukawen hana aneuk meusaboh. Na ureueng 50 thon meukawen hana aneuk meusaboh. Nyang 12 thon, 12 droe. Extra jos. Bukan. Au ka keu kon 12 ka keu kon. Droe bak seulama nyoe tameukawen dua. Ka 20 thon geutanyoe tameurumoh tangga, bang. Tujoh ka awaknyan. Le that lôn, bang, hana kupeuseunang droeneuh, bang. Le that lôn kupeukeucewa droeneuh, bang. Droeneuh hana puas lom ngon lôn, bang. Lôn hana kutu'oh lom selera droeneuh, teuma droeneuh selera. Oke. Kita sudahi dulu ya live-nya, teman-teman. Nanti semoga ada kesempatan untuk berjumpa kembali. Bak tu lakoe. Geugusuek lé lakoe bak ulèe, geugusuek bak harông, geukheun lé lakoe meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga. Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah. Bila maté ureueng inong nyang meureumpok ridha lakoe, ureueng inong nyan asoe Kita masuk pengunjung. Jadi meunyoe lakoe na seumayang, peurumoh na seumayang, aneuk seumayang. Nyoe keuh contoh bak Nabi, bak ureueng chik Nabi jeuet keu contoh. Jadi Abdullah saleh, karena beliau saleh, maka Allah geuintatlah sidroe ureueng inong nyang saleh. Siapa beliau? Itulah Siti Aminah, ureueng paleng göt yang tidak juga terpengaruh dengan jahiliyah. Akhirnya, watèe neumeukawen Abdullah ngon Aminah, geupeulahé manusia paleng saleh lé Allah. Itulah Nabi Muhammad juga demikian. Karena beliau saleh, geumeukawen ngon sidroe ureueng inong nyang paleng saleh, Siti Khadijah, geupeulahé lé Allah aneuk nyang paleng salihah. Itulah Siti Fatimah. Fatimah salihah. Karena beliau salihah, Allah geuintat linto nyang paleng saleh, Saidina Ali. Bak Fatimah nyoe geupeulahé lé Allah Hasan ngon Husein. Hasan ngon Husein juga demikian. Akhirnya geupeulahé ureueng-ureueng saleh. Nyan, berarti nyoe keu contoh. Nyoe keu contoh malam nyoe nyang paleng teucontoh. Meunyoe ureueng agam saleh, geuintat ureueng inong salihah lé Allah keu nyoe. Jadi, untuk tapeureulèe beumeureumpok peurumoh salihah nyan, tanyoe beusaleh nyang agam. Droeneuh ureueng inong nyang peureulèe lakoe beusaleh, droeneuh beusalihah. Droeneuh neujak bak beuet, Allah geuintat jodoh droeneuh ureueng beuet. Aci neueu jodoh geutanyoe Teungku, Allah tidak pernah salah dalam memberikan jodoh. Ci neueu umumnya geupeugah lé Allah, umumnya ureueng beuet geupeukawen ngon ureueng beuet lé Allah. Meunyoe lakoe na beuet, peurumoh na beuet. Meunyoe ureueng inong na beuet, geukirém linto nyang na beuet lé Allah. Peugawée ngon peugawée geupeukawen lé Tuhan. Ci neueu umumnya peugawée ngon peugawée meukawen. Meunyoe guru Teungku, peurumoh pih guru kadang. Meunyoe kadang-kadang lakoe geuteuntra, peurumoh geubidan desa. Jadi guru peugawée ngon peugawée, peutani ngon peutani geupeukawen lé Tuhan. Meunyoe lakoe tukang tulak moto meu-u nyan, peurumoh tukang seumula bagoe. Meunyoe lakoe tukang jak u laôt, peurumoh tukang bôi pukat di rumoh. Artis ngon artis geupeukawen lé Tuhan. Ureuëng kaya ngon ureuëng kaya geupeukawen lé Tuhan. Ureuëng meukat méuh sabe-sabe meukat méuh, atawa paleng kureueng ureuëng meukat méuh ngon ureuëng meukat ija geupeukawen lé Tuhan. Nyang kaya sabe-sabe kaya, tanyoe gasien sabe-sabe gasien tameukawen. Na tom neudeungoe ureuëng meukat méuh geumeukawen ngon ureuëng meukat ureuëng phon? Hana. Meunyoe meunan Allah sabe. Ureuëng tari sabe-sabe tari geupeukawen lé Tuhan. Tanyoe nyang meuhana meu'oh saoh jih ka keuh sabe-sabe hana meu'oh saoh teuh. Nyan meunan ku. Meunyoe watée intat linto, linto na moto Avanza, nyan dara barô na Honda Jazz paleng kureueng i rumoh atawa CR-V. Meunyoe linto na CR-V, nyan dara barô na Avanza i rumoh. Tapi meunyoe intat linto ngon grek tulak anoe nyan teungku, nyan dara barô itangen i rumoh. Ya, meunan. Jadi nyang keu meunan contoh. Jadi meunyoe geutanyoe saleh, insya Allah, Allah geukirém peurumoh nyang salihah. Meunyoe ka meurumpok peurumoh salihah, geukirém aneuëk nyang saleh.